Gwych gan fil. Doedd Dre Newydd nôl mewn iddi, Callum Roberts yn cael y gol, ond Aberystwyth, fel o'n i'n gweud, i colli 4 yn o gol i ddim. Jonathan Evans, newydd ar y cae fel eilydd, canlyniad mawr, Sean. Ie, cyffredin'r cyntaf, Jonathan, a fel bol bach yn lleol, fi'n siŵr byddai'n falch gyda'r gol na sydd yn holl bwysig i Aberystwyth, achos mae nhw'n bod ar rhediad go gwael yn colli o un gol i ddim. Be sy'n digwydd i Geicona, George Horan yn baglu, George Horan yn cael ei ddanfon o'r cae, fe gollon o'n y Barri penwythnos diwetha, Disney'n cael ei ddanfon o'r cae, mae'n mynd ar chwal. Wel, mae pethau'n mynd o ddrwg i wath ar y foment, mae nhw wedi colli 2 yn olynol, dim ond 2 collon o llynedd yn gyfan gwbl. Beth am hon gan Dave Edwards? Mae hwnna tipyn o gol hefyd, Dave Edwards yn dangos pa mor bwysig yw i'r bala. A beth sy'n ddiddorol, mae'r bala nawr yn mynd mewn i'r ail safle nawr. A ddim di colli chwaith. Oedd Holffordd ddim di ennill, mae hynny wedi newid, diolch i Alhagi, Twrei, Sisei yn sgorio i gol gynta, a mi oedd yng nghanol popeth yn achosi pob math o broblemau, ond Flint yn achosi broblemau i'w hunain hefyd. Cerdyn Coch, Nash yn cael ei ddanfon o'r cae, tacl hwyr ar Dylan Rees. Dim Mike Wild iddyn nhw heddi, gath ei ddanfon o'r cae penwythnos diwetha, a hefyd Cerdyn Coch arall yn dod. A drychwch eto, Sisei fan hyn, mae'n achosi gymaint o broblemau, Sean. Ail gerdyn melyn i Alex Jones fan hyn, gych chi weld fe ochr y cae. O ddim yn hapus, fi'n gwybod bod ti wedi cwrdd â fe, sawl gwaith yn dyrfa yn chwarae rhwng y cyngreiriau. Ond gael Sisei, ail gol, Holffordd ddim di ennill canon. Faint o hwb yw hwnna i Wayne Jones? Wel, fi'n siŵr bod tipyn o bwysau ar Wayne Jones, a fel ti'n gweud, Alex Jones yn hyn, sy'n siŵr yn hollol bwysau digwydd, ond dyn ni ddim yn eisiau gweld hwnna'n digwydd oedd hi ar y car Pale Road fel bethau. Ond triffwynt yn holl bwysig i tîm Wayne Jones, fel ti'n gweud, y dyn yma yn syrenu. Sisei, mae fe'n gawr yn y gwe. A wedi cael 2 gol. Adar Gleision y Gorllewin yn dathlu. Buddugoliaeth gyntaf tymor lawr yn y gwylodion. Dim byd yn newid o ran derwyddon cem. Di colli 15 yn olynol. 1 gol nhw wedi sgorio. Cerdyn Coch iddyn nhw hefyd. Pen y Bont yn ennill. I gêm gyntaf tymor, a maen nhw wedi cael canlyniadau da. Gêm y cyfartal yn ebyn y clybiau yn oedd chwarae yn Ewrop. A hefyd Carnarfon yn ennill o 2 gol i ddim yn ebyn Met. Met braidd yn ildio tymor yma. A Cofis di taro 2. Dani Gossett gath un nhw. Reit, beth newn ni o'r tabl yma? Sean, fi'n gwybod bod hi'n gynnar, ond mae Ceicona yn chweched, y bala yn codi hefyd. Beth am y pencampwyr Ceicona? Wel, fel o'n i'n gweud yn gynharach, dyw pethau ddim yn mynd yn dda iawn ar hyn o bryd. Tipyn o anafiadau, a wedyn colli chwaraewyr i Cerdyn Coch, mae'n dalgen caled wedyn. Ond fel o'n i'n gweld ar y tabl fyna, mae'n hynod agos. Y Barri heddi, os ydyn nhw'n cael y triffwynt, maen nhw'n ymuno ar Seintiau Newydd ar frig y tabl. Do, nath rhywun gosod nhw'n hanner gwaelod o ran criw Sgorio, yn proffwydo'r ddechrau tymor. Maen nhw wedi atgoffa fi o hynny. Pwy dwpsyn o hwnna? Na, fi'n gwybod yn union, o'n i wedi blino dyn ni. O ran y Seintiau Newydd, yn wedi gyda Ceicona yn baglu, maen nhw'n edrych yn gryf, a Declan McManus ymysodwr newydd, nath ddod o'r Alban yn yr haf. Beth am hwn? Mae hwn fel sef wedi gwneud gwaniaeth. Talu 60,000 am McManus, gath e 6 gol yn Ewrop a syrenu yn ystod y gemau hynny. Ond i fi, mae fe'n falle chwaraewr bach yn fwy wahanol i falle Wild yn y gorffennol. Ti'n sôn am hynny, ti'n gwybod Mike Wild, ond wedi cael Draper, Quigley, Wild, Chris Sharp, i gyd eitha tebyg. A falle bod hwnna hefyd reolwr yn trio rhoi stamp ar y dîm, dod â chwaraewr fel McManus lawr o'r Alban. Yn amlwg mae fe'n gwneud ei waith catre ar y dyn yma, a ar hyn o bryd mae fe'n chwarae reit dda iddyn nhw. O'n i'n gwneud fe'n Pen y Bont penwythnos diwetha, gweld y cyfraniad, cyffyrddiad cyntaf campus, mae fe'n dod â pobl eraill mewn i'r gêm hefyd, sy'n mynd i fod yn ddifyr o ran y Seintiau. O ran y Barri, wedyn ni, tipyn o penwythnos diwetha ydyn nhw, na Barti na, y Barri Bonanza, dwi'n credu, Gavin Chesterfield yn torri'r record am fod yn ngofal y tîm am y cyfnod hira, ac yn ennill yn erbyn Ceicona, Rhys Cavanagh yn sgorio. O'n i'n gweld nhw'n mynd ffordd arall tymor yma, ond be mae Gavin Chesterfield i wneud? Wel, dod o Rhys Cavanagh mewn i ddechrau, dath e ymuno gyda nhw yn Ionawr, i fi, mae fe'n falle rhywun bach yn wahanol eto, cyflymder arbennig gyda fe, a mae fe gallu bennu nhw hefyd, fel welon ni gyda'r gol yna. Felly, mae wedi dod â un neu ddoi mewn a refresh i'r Barri, a mae rhaid i wneud na os ti eisiau cystadlu blwyddyn ar ôl blwyddyn. Achos 491 o gemau Gavin Chesterfield erbyn hyn, mae'n dal i ysbrydoli y tîm. Mae'r ail safle na'n sydyn yn ddiddorol. Dechrau tymor, dim ond y ddau ucha sy'n bendant yn mynd yn syth i Ewrop. A rhan fwy o pobl di mynd, Seintiau Newydd a Ceicona, dywyswch chi pa drefn fydda nhw, ond nhw fydd yn gyntaf ac yn ail.
Sydyn, mae Bala, mae'r Barri, mae Pen y Bont, clybiau fel as, yw'r pethau di newid? Wel, ond dyn ni angen hwnna, dyn ni, dyn ni'n mynd i rhyw ddoi geffil blaen, jyst yn mynd bant a ennill y gyngred. Be dyn ni moyn yw gystadleuaeth, a dyna'n union beth dyn ni'n cael hyd yn ystod y tymor. Ie, a oedd na dros 30 pwynt rhwng Seintiau a Barri, tymor diwetha. Eto, mae yn gynnar, ond mae'n edrych o bod y bwlch na, falle di cau hefyd. Mae'r bylchau'n cau bob man, heblaw dyrwyddon falle lawr y gwylod. Wel, ie, mae'r dyrwyddon fel ti'n gwneud cael amser gwael ohoni, ond beth sy'n bwysig yn y gyngred yma, bod ti'n rhoi rhyw fath o rhediad at ei gilydd. Dyna'n union beth mae'r Barri wedi mynd i'r Seintiau Newydd, a nawr dyn ni gweld tîmau fel y Bala hefyd yn ymuno o'r parti yna. Just yn ola, a ti'n gweud bod record nhw eitha da fan hyn, nag o'r Barri yn erbyn y Seintiau, felly maen nhw'n gwybod beth sydd angen neud, ond be mae clybiau angen neud pan maen nhw'n dod fan hyn? Wel, mae rhaid i ffrynt o lan fel petai yn erbyn nhw. Ys dim pwynt dod i'r Seintiau fod ofan chwarae yn erbyn nhw. Fi siŵr bydd Gavin Chesterfield rhyw fath o dactec mwyn cael pwynt neu falle triffwynt. Ond ie, y record chwarae fan hyn, fydden nhw go hyderus yn ei meddwl. Dyna ni'n edrych ymlaen amdani. Y gêm fyw i chi, gêm o'r penwythnos uwch Gyngor Cymru JD. Dewch chi nôl ato ni wedi'r Egoil, yn ei sôn hefyd. Abertawe, ond nhw'n colli o 2 ddim yn Luton. 3 gol yr un gorffennodd hi. Caerdydd yn colli yn erbyn Bournemouth. Wrexham di ennill yn erbyn Dagenham yn Redbridge. Oedd ar y brig yn y gyngor yna. Mae Casnewydd di ennill. Pnawn da, weddol dda. Hyd yn hyn. Dewch nôl ato ni nawr wedi'r Egoil. Perfformiad i oleo'r lle go iawn.
Dyna sut I gadw pethau'n lan yn y cefn. Croeso nôl ato ni I neuadd y parc cartre y Seintiau Newydd. Ni fel arfer yn gweud, cartre'r pencampwyr y Seintiau Newydd. Dyw hynny ddim wedi bod yn wir dros y 2 dymor diwetha, a nhw sydd ar y brig ar hyn o bryd, a'r pencampwyr presennol yn cloffi hefyd. Ceic honna yn cael amser caled. Y Barri bron yn ôl i'w gorau hefyd. Dyna'r cynhwysion ar gyfer y gêm. Ychwanegwch cefnogwyr swnllyd, mae'n o ddrwm ma hefyd. Ni'n barod amdani, ni drafod pwynt sylwebu. Cofiwch am y botwm coch, English language commentary is available. That's on the red button. Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you there. And ni ymuno gyda Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, pnawn da bawb. Mae yna deimlad yn yn dŵr ni bod hon yn mynd I fod yn gêm arbennig. 2 dîm sydd wedi dechrau yn dda. Barri di'r unig dîm I ennill I 3 gêm ddiwetha'n olynol, tra bod Seintiau wedi ennill 5 o'i 6 gêm ddiwetha nhw ym mhob cystadleuaeth. Mae'r 2 dîm wedi cadw 3 llechen lan yn eu 5 gêm ddiwetha. Ac o'r herwydd, bach iawn o newidiadau wedi ddisgwyl, mae'r newidiadau wedi cael eu gorfodi. Mae Blaine Hudson wedi anafu, ac felly mae Ceston Davies yn dechrau am y tro cyntaf tymor yma'n wir I ymddangosiad cyntaf o. Mae Danny Redmond wedi ddewis yng nghanol cae efo Tom Holland yn symud lawr i'r fainc, ac wrth gwrs mae Declan McManus a'i 2 gôl yn y llinell flaen. Yn llun o'r ymwelwyr 2 newid hefyd. Dim Chris Hugh, mae wedi cael caniatad I fynd I chwarae ffutsal sy'n syni dîm braidd o feddwl mor bwysig ydy'r gêm yma. Ac mae Kane McLagan fel Declan McManus yn mynd I fod yn bygythiad yn y llinell flaen. Ia, fel yr arfer i'r Seintiau Newydd efo 4-2-3-1 y siarad yma fi Roberts ac Jordan Williams ydyn nhw'n lledu'r chwarae. Leo Smith, mae wedi cael dechrau tymor ar dan yn Ewrop yn gario ymlaen I mewn i'r gyngor rwan. Mae o'n gorfod ffeindio ffocedi. Mae o'n mynd I adio gols i'w gêm tymor un a fydd o'n trio bwydo'r peli mae'n dwad at McManus. Redmond yr outlet, bydden nhw'n ista reit o flaen I warchod yr amddiffyn. Efo'r Barri, maen nhw wedi newid system o sydd gyda. Cyn o'n efo'n ceic hwnna, felly 3 yn y cefn. Ella wedi cael ei gorfodi fi'n bach oherwydd Chris Pew. Wedyn, y 4 ar draws. Mae Green a Seintiau, maen nhw'n gorfod cael dylanwad ar y gêm heddiw I wneud siŵr bod nhw'n agos ac yn gwyneba Redmond a Routledge. Kavanagh a Cottrell, ddain nhw yn lledu chwarae a McLagan. Newch chi weld o'n popio I fyny yn bob man yn y gwrs meina. Chris Marriott. Dwi'n gael yma'n capdan cysondeb. Ti'n gwybod beth ti'n gael bob wythnos. Mae wedi creu mwy na neb yn y gyngred yma yn barod ar ddechrau tymor fel hyn. Esbiwch chi safle fo. Ar y chwith yn yr amddiffyn. Mae wedi creu mwy o goliau. Mae'n dangos faint mae'n mwynhau. Dod lawr o asgell chwith na. A rwan Kavanagh. 22 oed. Mae wedi cael yrfa I siarad am yn barod. Mae wedi cael yrfa proffesiynol o Bristol Rovers. Oedd o'n gyro ddeud hynna I fyny trwy anaf. A wedyn yn gyro ymddeol, dod yn ôl i'r Barri ac am gol wythnos dwythaig o'r gêm. Mae o mewn lle da, a mae o'n un o chwaraewyr yn y Barri. Mae wedi giro chwaraewyr a mynd o'i gwmpas mewn eich ochr y sedd. Mae yna newid wedi bod yn y dyfarnwr. Cheryl Foster oedd I fod I gymryd gofal o'r gêm yma. Nick Pratt o Laned Dyfrdwy ydy'r wyneb cyfarwydd. Un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol ac yn ôl yr arfer. Mi fydd y chwaraewyr yma yn cadw'n gyson ar neges oesol. Dewis a chwaraewyr ydy penlinio neu beidio. Y tîm sydd yn y safle cyntaf yn croesawu y tîm sydd yn y trydydd safle. Ac yn y gwyrdd a gwyn ac ar y bêl mae'r Seintiau ac yn ei llwyd mae'r ymwelwyr a petai yr ymwelwyr yn ennill, petai nhw'n ennill, yna mi fydden nhw'n gydradd gyntaf efo'r Seintiau Newydd. Dyna'r gwaith mae'r dyn yma wedi wneud y tymor yma. Malcolm, sut gêm ydych chi'n ddisgwyl? Wel, na ddweud chdi rwan, de. Dwi'n disgwyl o Barri ddod yma. Maen nhw mewn lle da, lle gorau ers rai blynyddoedd yn y marn ni, de, ar o'r dechrau tymor maen nhw wedi cael. Maen nhw'n mynd I ryffio'r Seintiau Newydd I fyny, pi bach. Maen nhw'n mynd I ysgwyd nhw I fyny. Maen nhw'n mynd I fod yn ei gwyneba nhw. A mae fyny'r Seintiau Newydd efo'i steil o chwarae o'r cefn trwy ganol cae I dorri nhw lawr. Bydd hi'n gem dda. Jordan Williams oedd ar yr hediad dan a drwy ganol cae a fo sy'n derbyn eto. A mi oedd Redmond i'r hoi a di mynd, nath am derbyn y bêl. Mae'r bêl gan Williams eto nawr, mae'n I derbyn i'n ôl.
Cychwyn bach da fan hyn at y postyn pethau neb yno. Ac ia. A Brwse yn penderfynu chwarae'n saff. Ac cornel rad i cael ei hildio fanna. Wel, dim llawer o ddeallwriaeth ne. Ti'n bod siarad a cyfathrebu rhwng y golwr a'r amddiffynwr o fan hyn. Edrych am ein, oce, mae Lewis yn gwyddio nhw yn y diwedd i reiti bwron. I pi bach yn hwyr, dydy. I'w cic gornel i'r had. Mariet i gymryd cic gornel gynta'r gêm. Y capten, y Clagen yn uchlirio hi nôl yn cynorthwyo i amddiffyn. Dyfarnwr yn gweld dim byd o'i le ar cyffyrddiad yna o dan i drwyno. A mae'n gyfle am wrth ymosodiad fan hyn. Oedd hi'n bas sal mewn gwirionedd. Ac os oedd Cavan wedi cynnig i hun. Ac ar y lefel yma, dyna o bosib y gwahaniaeth. Mae angen gwell pasio na hynny mae'r bêl gan McManus. Wel, dim just hynna chweithnig. Pam nath o fynd o ffordd o gwmpas o bêl i chwarae fo'i droed chwith, yn lle just pasio fo'i droed de. Mae droed de fo yna, a wedyn mae'n cymryd eiliad neu ddau, fynd o gwmpas o bêl i basio fo'i droed chwith, a mae wedyn mae'r bwch na di cau. Felly mae rai fo just trio ymlacio, so mae'n gwneud dim gwaith yn cael go ar ei droed de. Drosedd ar green gan Routledge, a mae Nick Platt yn cael ei cadw'n brysur yn 2 funud agoriadol yma. Ie, jyst dangos i gryfdan mwy na ddim byd doedd Clayton Green. Wedi cael dechrau dair tymor a mae o ddim yn mynd i dynnu allan. Ydrych o'n, troed chwith. Mae siap i gorffon jyst deud wrtha'r chwaraewr off o'r unrhyw mynd fanna dwi'n di basio i. Felly mae'n eich ti'n twyllo'r bas na rhyw ffordd hefyd. Jyst mae'n ddim bach fwy clefar. Rheolwr y mis am fis Awst. Anthony Limbrick o Hobart yn Awstralia. A mae o am droi'r byd Ben i weired yn uwch gyngre'r Cymru y tymor yma. A symud Ceicona oddi ar i Clwyd. Mewn â hi mewn y cwr Cosby. Ac di ddim yn cael ei chadw'n fyw. Wel, y ffordd ti'n mynd i edrych ar yr uwch gyngre'r ar y funud allan Nick, fydech chi'n dweud, hynny erbyn safle Ceicona. Dwi'n hollol dall beth ti'n dweud, a pobl yn sôn wrth o fi gael yn wythnos allan fydd fwy o frwydr, a mae'r ail safle yna. Tymor hyn, oherwydd da ni'n gwybod am ond 3 lle yn Ewrop sy'n ganddo ni. Just y pennion ymlaen, gweld Clayton Green, bel rhedeg allan o'r wrth dir y chwarae, ond dim yn mynd i fod y frwydr, ond dwi yn meddwl fydd hi'n brwydr pwy sy'n curo hefyd. Oherwydd ydy'r Seintiau Newydd ddim milltir oedd o flaen pawb. Bêl gan Ash Baker, wyneb newydd tymor yma. Gynt o Academi Caerdydd yn chwarae ar ochr fe a Cai. Felly mae ganddo chi Astles a Davies yn absenoldeb Hudson a Mariet wrth gwrs i'r chwith, a dyma'r cawr Astles. Chydig bach o gamddealltwriaeth, dyma'r math o ddigwyddiad. Y galle y Barri fanteisio arno fo. Ac mae Cummings di ymuno ar ymosod yn dda. Ac mae honna yn dod oddi ar Redmond. A doedd Harrison methu chadw'n fyw, ac Sean Meredith yn ymuno efo ni yn y pwynt sylwebu. Dechrau bach digon cyfartal. Ie, dyna allai beth o'n i'n mynd i weid. Bydd Barri digon hapus gyda'r bron i 5 munud ar y cloc. Setlo mewn i'r gêm. Y cyfleuon, fel oedd Mark yn siarad, lle wedi cael cafn o mewn, bydden nhw away. Mewn ar gic gornel, mae heibio pawb! Does rhywun wedi cael ei dalgen i honna, mae Redmond wedi cael dod â hi, a mae'n cael ei faglu. Ac mae herf o honna'n gynnar yn y gêm, dim ond gair i glist. Mae Green yn mynd i gael, ond oedd yna gyfle yn y gornel yn doedd? Wel, ti'n gwybod be, oedd hi'n gic gornel da, ac o'n i'n jyst edrych pwy sydd yn mosod arni, a dwi'n edrych ar safle McLagan. Mae McDonald ar ei ffordd lawr os rhywbeth, mae'n jyst disgyn o dan y chwaraewyr. Dyma na'r goed i fi bod yn ymosod, ond rhaid i dyn yma. Mae'n gwybod, mae'n gyda fo swydd i wneud praw yma. Mae'n gorfod rhaid i'n yn wynab Redmond ac Routledge, nhw'n mynd i redag bethau gan o'n cael. Felly, yn barod, mae wedi bod 2 tacl ffyrnig yn barod. Da ni'n gwybod, mae yna rhyw, ydy'r reputation yn Gymraeg, dwi'n gwybod. Mae'n dilyn o. Mae'n dilyn o. Dydym yn swyl iawn o gael cardiau na di. Coch a melyn. Smith yn derbyn gan McManus. Allna hi at Ash Baker. Ac ar hyn o bryd, mae Barri mewn yn sydyn ar chwaraewyr sy'n tebod cwm nhw'n cael y bêl. Harry Cummings
Felly, dal hwnna mae'n nid yn ddau chadw'n fyw. Ac yn ôl â hi at y golwr clofiadol. Mike Lewis, Tommy Morgan, yma heddiw yn sylwebu ar y botwm coch yn ôl ei arfer. Arwyddodd o, Mike Lewis, ddwyweth. Fel rheolwr. A cefnogwyr y Barri jyst oedd yn gol yn neud sŵn mawr yma. Gwych bod nhw yma. A nes ti weld y dorf lawr yn y Barri wrth wytha neu fi ceic o'na? 1200. Wow, come on. Gavin Chesterfield yn siarad efo ni ar bodlediad Sgorio efo Dylan Ebenezer yn gynt yr wythnos ac yn hel atgofion am y gemau yn ei deyrnasiad hyfeddol o 491 o gemau. Gwych de. Ydych chi mon canmol o dyn. Dwi'n cofio o'n mynd yna pan oedd y Barri ar y ffordd allan ac ar y ffordd y lôn llithrig na. Ond na, rhyw ffordd neu gilydd na dwi'n dynnu. A ti'n gleud, dyna di'r awyrgylch o gwmpas y Barri trwy amser ddim. Maen nhw'n dda teulu mawr. Oedd McManus di geid yn dda fan ei gael y bel allan at Baker. Ac Lewis allan yn handi iawn ac oedd hi'n bwysig i fod o'i fod yno flaen Jordan Williams. Ti'n gwybod beth, ti'n teimlo swnio lot mwy saff na o'n unig. Mae Mike bob tro yn gadael chdi efo rhyw panic yn dy lais. Mae'n camgymeriad da ni'n gwybod. Ond hefyd, mae wedi well tymor hyn, ond mae wedi gwneud dros y tymor adwytha yma. Mae Wylo Saff yn just yn gwneud y penderfyniadau. Mae just mymryn bach rhy hwyr i fi a gadael rhyw amheuaeth yn yr awyr. Nath McLagan yn dda fanna. Nath o giro yr amddiffynwr mawr Astles. Nath o dyfarnwr geisio chwarae'r fantes. Cael yr hediad ar Astles. Llawiad fyna gyda Astles yn anffodus iddo fe. A cyfle i'r Barri. Ar be bydd o'n edrych nawr? Ar y gwair. Ar ei tactics, oherwydd dwi'n meddwl mae o wedi reid y system yma hyn yn berffaith yn ebyn system y Seintiau Newydd. 4-2-3-1 mae'r Seintiau. Mae y Barri fod 3 yn y cefn. Be mae'n ofyn wrth ddim yn sbio di faint o ddim da ni. Da ni'n angen bod mor ddim na hynna. A Brwse, mewn i'r cwrt nawr te. Oedd McLagan ar ben i hun a mae'n codi ben, mae'n edrych tu ar nefoedd ac yn holi hun. Sut na fanteisius i ar honna. Come on, mae'n sgil anodd. Mae'n gyda gadw lygad ar hon, ac rhyw kickbake ydi i fod, dros yr ysgwyddau fewn i'r gol, ond mae'n un anodd. Mae'n gyfle, ddo. Mae'n gyfle. Sa'n gwybod os oedd angen bod mor dechnegol o hynny. Os oedd e'n rhydd, oedd neb o'i amgylch Gyda bod wy amser, ti'n meddwl? Gawn ni weld, falle gawn ni un cyfle arall i weld honna. Dwi'n meddwl, mae fe'n mynd am y gic dros i fenna. Ti'n hollol iawn. Oedd neb o'i amgylch dyna pan o'n i'n meddwl falle bod hi'n well cyfle na beth o'n i'n meddwl. Honna, ti gangri bod honna ddim di mynd drwodd at Cottrell. Ti'n just eiliad oedd isio cael ei chwarae drwodd cynt. A Cafana oedd o dim Cottrell. A sa bel di bod yn gywir sa Cafana di bod ar ei ffordd. Ond McLagan di sgorio ddwyweth prif sgoriwr y Barri ym mhob un tymor ers 2017. Astles, mae hwnna'n sal iawn gan Astles, a mae'r bel at McLagan, rhaid o fynd i hun, ac mi holai'r blaenwyr a'r sgorwyr yn y munud wrth i Mariad ddod â hi, ond mae McLagan yn y marn i di methu gyfle da o fewn 2 funud, Malcolm. Wel, yr unig beth, mae Astles yn gwneud yn dda am ei gamgymeriad, ond fi fel ymwysodwr, dwi wedi cael y bel na, dwi'n 1 yn erbyn 1, a fe da fi'n mynd i chwith neu dde. Be mae'n neud? Mae'n cymryd y cyffyrddiad cyntaf syth i fewn i'r amddiffynwr. Mae o eisiau cymryd y cyffyrddiad cyntaf na allan o'i traed. Di Astles sy'n mynd i ddal o. Hanner llath wedyn sy'n erbyn y gol o'r 1 yn erbyn 1. A gyda chi andros o siawn sy'n sgorio. Baker. Yn ara bach yn y 10 munud, yn ara bach ar ôl i'r 2 dîm yn ddangos fel ysyn nhw'n profi gilydd. Mae pethau'n cyflymu, mae yna gyfleon yn cael eu creu, a mae Mariet yng nghanol y caeg yn ei derbyn i gan Redmond. A dipyn bach o le fan hyn gan Leo Smith at McManus. Nôl at Redmond gan Mariet. Mae hwnna'n bel dda, mae rhaid i Lewis ddod, a mae o'n dod yna o flaen McManus, nôl mewn â hi, y cyniad!
wrth heibio'r costio gan unwaith eto. Mae rhaid i chi ddeud, ond yna gyfle fan ei Robles. Wel, rhaid fi ganmo Mike fan hyn, Mike Lewis yn golwr hefyd yn dod, a mae'r neud i benderfynu am yn cael i ddwrn i di, ond yli'r bel yma. Gwych o bel yn ôl gan Williams, gan Jordan de, ac just, dwi'n meddwl na Robles gath y pened yn y diwedd, ia? Nath just cael y gwiriad o'r wrth yr amddiffynwyr i fynd ag y cornel. Ond hanner cyfle da i Robles. 11 munud a ddawol iawn. O, fe wedi taro'r bar gan Astles. Oeddech chi'n ei weld o'n dod, oeddech chi'n gwybod byddwn ni ennill y bel na. Mae'r bel gan Redmond. Nôl mewn, mae Astles yn dal yno. Astles ni hennill i eto, mae Lewis yn sgrechian gad i fi. Mae wedi bod yn hanner o un cyfle ôl y llall. Wel, oedd yn gyfle. Astles yn un dda. Cael y peniad. Oedd hi ar y traws mor anlwcus. Ond ei popeth yn iawn, mae'n rhediad arbennig dda. Dwi gyda fi broblem efo Seinti, efo lle mae o'n sefyll i dir, a mae Astles yn gael yr rhediad arno fo. Os ti'n rhedag i fewn efo fo, mae'r momentum, mae Seinti'n neidio'n uwch eich hefyd. Ond pwy oedd eisiau gyntaf, pwy oedd eisiau fwyaf, oedd y peth, Astles o hynny. Mae Redmond yn chwarae'n dda yn dydi. Mae yna gymaint o beli da ganddo fo yn creu cyfleon a brwsyn i chlirio fyny cael chwilio am Cafana. Yno mae Ceston Davies, peniad cywir i lwybr y cefnwr de Ash Baker. Marriott. A mae Redmond i weld yn dechrau'n dda yn ganol cae. Ydy wastad yn torchi llewis i'r Seintiau Newydd a yn gweu pethau iddyn nhw yn ystod y gêm. A mae un mae rhaid i'r Barri wylio. Mae o weld yn cael gymaint o le yn dydi. Marriott. Ac Redmond. Dim gôl. Cofiwch ers dydd San Steffan 2019. A mae wedi cael un gôl yn Ewrop, ond yn uwch gyngred Cymru mae wedi bod yn hesp. A falle un agwedd o'r gwaith ganol cae, fyddai reolwr o yn caru weld yn gwella. Ond mae o'n ddylanwadol iawn iawn. Y bel mewn at ysbadren, peniad da! Ac arbediad gan Lewis a Robles eto yno. Robles yn dechrau ffendio ei ffordd yn y Cwrs Cosby mae i fynd rwng yr amddiffynwyr eto, a just mae o'n gwybod mae o'n angen ei bach o bwer ar hwnna, mae'n crymannu oddi wrth y gol, felly mae rhai fod ei bwer arni, mae rhai fod gyfeirio i hefyd rhywun bryd. Peniad anodd, ond i fi hwnna'n gyfle da arall. Croesiad da hefyd gyda Redmond. Dyna'r fath o groesiad fydde ti'n gobeithio amdano fel y mysodyn oedd yn mewn. Sym rhaid i'n neud dim byd, sym rhaid i creu y pwer arni. A ti'n gweld, ni ddim gweld y dyn yma i dy bel i ffwr llawer gwaith. Dwi'n sôn am chwaraewyr yn gweu. 5 llath, 10 llath, 5 llath, 10 llath, dod a pob i fewn i'r gêm. Dyna beth mae Redmond amdan. Mae Robles i fod yn deg, i fod yn brysur hefyd. A nath o'n dda fan, a nath o'n ddewr i benio i Leo Smith. Mae o'n gallu tanio fan, mae'n eisiau creu y lle. Mae'n dewis Baker yn lle, dwi'n siŵr ai dynodd y bas ore mewn â hi, a mae'n groesiad sal. Diodd yn iawn. A Redmond mae'n gymaint o le yn doi. Boedd yr opsiwn. Mae'n dyn yma Baker. Ni'n gael dechrau da i'r gêm hefyd. Ond edrych ydi, gwych. Lee Redmond yn rhedeg ti mewn yn fan hyn. Bod i'r rhif 10 ar y chwith yma. A mae Leon jyst cymryd gorfod o amser yn disgwyl wedyn i Baker ddod i ymuno ar chwarae groesi'r bel i fan hyn. Ti'n mo, hynna di'r penderfyniadau sy'n wahanol mae rhaid i wneud. Marriott ar gig gornel. Unwaith eto mae'n un anodd, ond mae Clagan yn ôl. Anwybyddu golwr oedd o'n benderfynol o gael ati hi. A mae'n gyfle i'r Barri gael gwrthymosodiad efo'r dyn cyflyman i tîm nhw Cafana. Sbïo'ch pwy sy'n na. Redmond, tacl gywir, digon o le gan Smith. Mae'r Seintiau yn cael gafel yng ngwar y gêm yma. Marriott. Honna wasgraffus braidd gan McManus, ac eto pan da chi'n blaenwr, pan da chi'n sgorio yn peoledd, da chi'n mynd i fynd am honna. Dwi wrth y modd efo'r syniad yna.
meddwl, oce, sgynna fi neb yn canol, mae'n bownsio'n garedig i fi, mae ar ei ffordd lawr, edrych dim ar ei ffordd i fyny mai, ar ei ffordd wedi cael wwpio hon, reit hawdd i'r gornel bell yna, wrth y modd efo'r dychymig, wwan, un peth ar ei feddwl, ar draws y golwr, neu dros y golwr i'r postyn bell yma, ond o just methu cynnyrchu y dip ar y bel ddigon. So wedi disgwyl, chwinciad o eiliad i'r bel na fynd lawr, dipyn bach mwy, sa'i ben o drosti, wedyn sef wedi cael y dip. Chwarter awr, digon difyr, Sion. Wel, cyfleuon i'r ddoi dîm. Yn does. Ond y Seintiau Newydd nawr, ystod y 5 munud diwetha, wedi gyda'r dyn yma, y dyn sy'r bel wrth i drad, jyst yn dechrau gweud pethau at ei gilydd, a wedwn ni gyfle arall nawr. Neis eto chwarae da, chydig bach gormod arni hi tu hwnt i Jordan Williams, a mae wedi chasglu hi. Ac yn ôl at Baker, tu mewn i Baker, mae dyn sydd wedi chydig bach yn dewelach, Routledge. Redmond. Oedd e fewn yn galed, mae'r dyfarnwr yn edrych, mae'n syllu, mae'n hapus, di'r bel ddim yn cyrraedd yr asgellwr. Ac chwarae teg i Ceston Davies, oedd yn y lle da i rwys honna rhag gyrraedd caf yna. Doedd hi ddim yn bas anodd chweith, sti. Mae'r bwlch i gyd tu ôl i amddiffyn y Seintiau Newydd. Ti ond eisiau taro i drostyn nhw, a mae'n trio mynd trwy'r bwlch drostyn nhw. Dwi'n gwybod, eich bod ti'n anoddach i fi bach o bas, ond dal i fod. Os ydy ddim pwysau arna fi ar y bel, felly dyla fi fod yn medru wneud y bas yna, a cywirdeb efo'i. Robles eto. A mae hwn yn cynnig gymaint, dydy. Mae allan ar y chwith, a wedyn yn sydyn pan mae'r cyfleon yn dod, mae mewn yn y canol, mae gan Marriott. Tafliad i'r Seintiau. Ond hwnna yw'r tacteg, dwi'n meddwl bod y Barri yn trial cael caf yna mewn i'r gêm. Tu ôl. Set y trap fan nhw de, just yn amddiffyn yn dim, disgwyl i'r Seintiau ddod atyn nhw, a wedi taro nhw'n sydyn. Marriott mewn i'r gwrdd Cosby, sbiwch ar y lles gan Robles. Nawr te, Smith. Ia, Leon, slo bach dydi fewn i'r gêm, dwi'n meddwl, un o ddau gyffyrddiadau da, wedyn yr ergyd yma. Ydyn ni'n gwybod sut mae'n medru taro nhw. Mae'n bod tro'n anodd, dwi'n gwybod sydd oedd i chdi, Sion, bod tro'n anodd pan ti'n gadael y bel yn draws y gorff, i wedyn rheoli yr ergyd pan mae'n dal yn symud. Mae'n un o'r sgiliau anodd na fel ti gweud, Mark, os dwi'n dweud off, mae'n beach o gol, ond ar y cyfle yna, mae'n just... Sa chdi di troi nhw'n y ddyd na, mae hynna'n haw. A mi arhosi hynny efo fi am ddyddiad. A sa'n beach o gol. A ni'n gwybod union. Mae'n meddwl am hynny pan fe'n bita fe eirin gwlanog heno. Dwi'n cweith o swnio'r ei fath, ni'n fydd eirin wlanog o gol. Ond y bel arbennig o dda, mae'r cyfle fan hyn, a mae mewn, Smith yn ei ffasioi, Jordan Williams yn ei sgorioi, a mae rhaid i chi ddeud, mae'r Seintiau'n heiddi bod ar y blaen, ac oedd honno yn gol hyfryd. Y Seintiau 1, y Barri dim. Wel, o'r ffordd o'r symudiad i ddeu gwir, mae o safon ychad ydi, edrych ar bel yma. Honna i ddechrau cadw'r bel 50, cael Redmond yn ei chanol unwaith. Eto, mae'n edrych i fyny am bel di honna. Mae hwnna'n gampus, y cyffyrddiad cyntaf yna. Come on, Leo Smith. Ti'n gwybod, Elin silky cyffyrddiad yna, reit i'w lwybr ei hun, dim oed i ddim byd. Oedd wedi gweld rhediad Jordan Williams cyn y foed nod fynd rownd y golwr. Oedd hi'n angen o fynd rownd y golwr. Oedd y bas mwy syml, reit i'r blad, efo'r cyllad a fforc, a Williams efo'r dasg mwy o syml. Reid hwnna i fewn. Gret o gol. Ond Redmond i fi, gyda'r bas na, yn hollol wych. Tro cyntaf i weld, nes i'n sylfaen pa mor dda oedd hi. Ond mae'n anygol, achos dim rhaid efo symud. Gwych gyda Seintiau Newydd. Ie, ac yn ironic, Sion, yr unig feirniadaeth neu'r gwir feirniadaeth wedi gael o chwarae'r Barri, o bod y bas ola ddim digon da, ond e wers fan gan Redmond yn doedd. Ie, dyna'r gwaniaeth, Nick. Fel o'n i'n gweud yn gynharach, o'n i'n sylweddoli par mor dda oedd hi nes i ni weld hi ar yr ail cyfle. Dyma ni weld y dyn eto yw hon. Mae'n un hyfryd arall. Wel, o'n y bron. A chwarae teg i Aaron Davies. Mae pobl yn meddwl, beth sy'n anodd yn y bas? Y cywirdeb? Y pwysa? Mae bob un, ydy o'n pynsioi, ydy o'n crymanu, ydy o'n pasio fe tu fewn i droed, ydy tu allan i droed. Mae'r boi yma yn medru gwneud bob dim. Ac oedd hi dros ben cawr am ddiffynwyr yn doedd. McDonald ei methodd hi. Gofnod arall, Lewis yn dod. O, ddim i angen o. Mae'n cael ei ffenio'n glir.
A sbiwch lle mae Robles nawr ar y fasged bella, a mae honna y cyffredin ola yn dod oddi arno fo. Ond dyma'r gorau dwi wedi gweld y Seintiau chwarae tymor yma. Ia, ti'n iawn. Ti'n iawn, a maen nhw ar lefel ar y funud. Mae syniadau nhw, a'i symudiadau nhw oddi wrth y bel yn ormod i'r Barri reit rwan yn y gem. Ia, mae'r gol di helpu, ond cyn, oeddech chdi'n gwybod oedd nhw wedi dechrau troi, doedden troi ysgriw di fi bach arnyn nhw yn y 10 munud dwytha yma. Ond gyda Redmond hefyd, be dwi'n hoffi fe te, yw dwi'n mynd ofa yn chwarae bas anodd yna. Siwr cymryd o chwaraewyr y dynod yma, maen nhw'n mynd yn saff, falle chwarae'n sgwar, ond efo dyn yma, os yw'n gweld rhywbeth, mae'n chwarae. Mae'n edrych fel chwaraewr sydd ond yn 19 oed. Mae'n 31, ti'n gwybod yna? Sbiwch ar y lle sgynno fo. Mae wastad yn canfod y lle, a mae wastad yn gwybod bod Mariet ar gael, yn dydio, y bythol ar gael. Mae'n mynd i ofyn cwestiwn gwahanol ag ofyn Chesterfield rwan oherwydd ydy o'n rwan fel trin y cefn yn gwrthio i fyny'r cae a wedyn eitha canol cae hynny maen nhw mor dim, maen nhw'n jyst gwaad problema ar y funud. McManus mewn at Robles a dim i tharau tro cyntaf mae'n edrych. Mae'n cael ei orfodi oedi Mariet a tyffostyn pella, mae Baker yn dod mewn amdani hi, mae'n cael ei ffenio'n glir a mae'n glanio i Cockrell sydd wedi bod yn dawel hyd yn hyn. Trosedd Jonathan Cockrell, ond dyma'r gol eto hogia. Ti'n sôn am medru rei pas ar y geiniog i chdi de? Wel, jyst edrycha y cywirdeb, y pwysau, y perfeithrwydd. Yep. Mae yna yn gol a hanner o'r safon ucha o dechrau i'r diwedd. Pan gath o'r bel Redmond, pan gododd o'i ben, pan o'n ymwybodol o'r symudiad gan Leo Smith yn mynd o'r rôl rhif 10 na'n amser i'r ediad yn berffaith tu ôl i'r amddiffyn. Sa'n cael i sgorio gan Manchester City, sa'i ar y teledu bob dwrnod yr wsos. Oedd hi'n beach o bas, Sean. Beth yw yn Gymraeg eto? Ydy hwnna wet a edrych glanog o beach o bas? McManus, Leo Smith, llac gan Leo Smith a mae gan y dyn a mae'r Barri yn dibynnu gymaint arno fo Cafan a mae o wedi cholli hi. Gwaith caled fanna gan Jordan Williams i fod yn 10 nawr, mae'r bas fyny'r cae at McLagan yma. Paul Harrison yn cael cyffyrddiad prin o'r bel. Bel fyny at McManus. Mae chi ddyn sy'n cadw am ddiffyn yn brysur bod ar y bel neu bidio, mae gan Mariet. Mariet yn ddechrau i hi, chwilio unwaith eto am Williams. Amser i Leo Smith reoli, edrych, ystyried. Nôl at Baker. Mae'r Barri'n gael ei gweithio mor galed yn dydyn. Mae'r bel yn mynd i bob cyfeiriad a mae'r enw drio canolbwyntio. Mae'n anodd efo Leo ar ei gem fel hyn, cos mae o'n just ffeindio Gorneli. Mae o'n ffeindio ongla bach rownd y gornel, lle fe ddeitho just ffeindio pocad bach a just helpu'r blaen y bel ymlaen, efo 1 cyffyrddiad, 2 cyffyrddiad. Mae hynna yn codi'r tempo i'r Seintiau Newydd, union be maen nhw isio. Dyna ydy cyfrinach nhw, chwarae tempo uchel a wedi tîm eraill i delio efo nhw. O'r wythnos nesaf, da ni'n ôl yn y cwpan. Trefelin yn croesawu Cei Conna. Nawr tedd honna'n ddiddorol ta beth, ond efo Cei Conna yn Simsanu wedi colli 2 gêm yn olynol. Fydd yna fwy fyth o gyffro yn Trefelin, mae honna'n fyw ganol pnawn yr wythnos nesaf. A mae yna garden felen gynta'r gêm i Baker. Da chi'n gwybod pan mae wedi cael honna, ac os i drosedd oedd am hyn arall y cae, chydig eiliadau nôl. Cofiwch am y gêm gwpan ac am hanner awr wedi hanner ar S4C, nid am chwarter wedi 5 yn ôl ar afer. Dyma'r ddosedd. Wel, gol ni, bloc, mae'r hawdd o hynny. Rwy'n gwybod beth yn neud. Wel, os ti'n newid neud tosedd, a yn lwcus bydd yn cael cardinal yn un ochr y gael, ti'n neud un arall fel la, beth ti'n disgwyl gael? Just yr 20 munud bach cyn neud un fel eto, dim 2 munud. Mae rhoi cyfle i'r Barri. Cockrell ag Abrwses i yno. A mae Cockrell yn feistr ar y geg osod. Mae'n ei chwipio hi mewn. Oedd y peniad lawr yn un pwysig. Mae'r taclo yn gydnerth, ond mae o'n 10. A mae'r dyfarnwr profiadol yma yn gwybod y gwahaniaeth. Mae'n gadael i'r chwarae fynd yn ei flaen allan gan Ceston Davies ac i Lwybr Williams. Ond yno gyntaf, mae Davies.
Ti'n gwybod be, Clayton Green, mae'n trio i ora glas ar y munud i cael Barri fewn i'r gêm yn ganol y cae na. Mwy na un tacl ffyrnig arall. Fo ar Routhridge yn mynd i mewn i dacl eiliadau nôl y fanna fan de. Oedd yr un o'r ddau mynd i dynnu allan. Dau o'r chwaraewyr ganol cae, cleta ella yn y gyngraid. Y brechu mwy trwchus y hwn yng nghoesau. Leo Smith sy'n lawr. Ac ar hyn o bryd allan fel llawer iawn mwy llonydd. Llawer yn hwnna i ddeud y gwir. Mae'n just dilyn drwad, dipyn bach, dydy fo'i Benglin. Gobeithio fel Leon oce. Dwi'n mynd siŵr sef fi'n hoffi McDonald yn data fi efo'i goes fyny fel na chwaith. Edrych ydi ar y dacl. Dwi'n am di cael cardiau felen am hwnna chwaith. Na. Ond di chwarae pob eiliad o'r tymor yn yr uwch gyngrair i'r Barri tymor yma. Nôl â ni gael golwg ar y bas ma. Y bas ma gan Redmond ar gyfer y gol, a gadwch ni lyfoerio, Sean. Wel, ie. Mae'r gol hunan yn wych gyda Leo Smith yn sgwarau, a mae'n hawdd yn y diwedd, ond mae'r bas na, beth o'n i'n hoffi hefyd oedd y ffaith bod ei ben e lan o hyd. Dwi'n mynd edrych lle mae'r bel wrth i drad, mae ben e lan, mae'n edrych am y bas, edrych lle mae'r cyfle. A mae fe'n well bod tro ti'n gweld e. Mae Leo Smith i weld yn iawn, fydd o'n dod nôl ar y maes. Ydyn ni, wrth edmygu y bas yna gan Redmond, ydyn ni'n anghofio pas Leo Smith, so wedi gallu mynd i hun yn bysa, ond nath o'n i'n meddwl bod o'n anhunanol iawn. O, go iawn, ti'n hollol iawn oherwydd, so wedi bod yn hawddach iddo fo gymryd yn ergyd ar y gol. Bysa. Ond oherwydd y bel gyntaf na mor berffaith, a'i gyffyrddiad gyntaf o mor berffaith, oedd o ddim yn mynd i troi y bas i lawr. Gwych gan Leo Smith. Ac yn hyfer iawn, eiliadau'n gynt, oedd ni newydd i beirniadio am bidio ryddhau Redmond lawr y chwith. A ti'n meddwl bod ni'n gwneud hynna yn syth at Williams. Moment bach o hyd a llebri. Lledri, sori. O'n i'n mynd i godi peint i'w dathlu hyd ydy gwir, ond... McLagan, mewn i'r Cosby! Ac mae fewn! Ac a brwsau dwi'n meddwl sydd wedi Sgorio. A fel na maen nhw'n dathlu, ac yn erbyn hediad y chwarae, y Barri'n dod yn gyfartal, gwrth ymosodiad, ond y gyfrinach oedd y cyflymder. Ond yn y dau funud cyntaf, dwi wedi gweld yr abrwsau bach fa yn gwneud yr hediadau fel hyn. Rwan, am ddiffynwr ar y chwith mae o'n y cefni, oce? Mae o'n chwarae fel wingback mae o. Mae o'n just defnyddio i gryfdar fel cyflymdra ganddo fo fan hyn. Am bas gan Cafana. Ambas, hwnna'n gwadd, ti di mewn ar hon i fi, dwi wedi cymanu rownd yr amddiffynwr, mae yn y corridor ansicrwydd, di'r golwr im eisiau dod, di'r amddiffynwr im eisiau cyffwrdd na i wneud, diolch yn fawr, un o'r un. A dim amheuaeth, cyflymder oedd y gyfrinach ynddo. Yn gyntaf Cafana, Sean, a wedyn am ras gan y brwsau. Ie, a dyna'r tro cyntaf, mae Barri wedi gallu cael Cafana mewn i'r gêm. Croesiad yn hollol wych, ers dyna beth ti angen. Ti angen yn y corridor ansicrwydd, mae Malks yn hoffi siarad amdano, a brwsau yn benni ddim gampus. Ac sawl gwaith yn yr hanner awr cyntaf mae wedi galw ar i'r Barri daro y bast sy'n brifo. A pan ddoth na gol. Wel, sôn am pan ddoth maen nhw wedi gwneud i Gymru. A pan ti'n cael siar o'r gêm fel yna, mae'n rhaid i fynd mantais, a maen nhw wedi gwneud hynny i ddod ar hynna'n yn ôl i'r gêm. Nath o redeg nerth esgyrn i ben i gael i fewn i'r cwrt na, do. So ni wedi edrych ar dechrau'r rediad o. Mae wedi redag 60 llath o hanner i hun i gyrraedd y cwrt Cosby i sgorio'r gol. Oedd Baker wedi trio mynd efo fo. Nath o fethu, mae'n gornel i'r Seintiau. Mariat yn dod. Y bel at McLagan. O'n i'n rhagweld gêm dda, o'n i'n darogan gêm dda, mae yn gêm dda. Mae'n gêm gorau da ni wedi cael. Yn y teledu, o safon dwi'n sôn am, mae'n gêm o gorau. Mae'r ddau dîm yn seicolegol ar ochr y cae hefyd, yn trio cael y gorau allan o'i gilydd ar y cae. Mae'r siap y ddau dîm yn wahanol, felly mae'n gyd yn trio cael mantais o'i gilydd, edrych ein. Llond bol o ddathlu.
Da ni wedi gweld eisiau hyn. Mae o'n gwneud gymaint o wahaniaeth yn dydi. A mae Sean yn edrych arna i, a dwi'n edrych ar Malcolm, a da ni'n holi'n gilydd drwy'r llygadau. Gobeithio bod ni'n edrych fella. Falle bod ni. Yn eich sicrhau chi di Sean Meredith ddim. A Malcolm a fi'n edrych chydig bach yn fwy ansicr. A dyma fo, a Bruce. Mae dal i fynd. Nawr te, Castell Davies yn ei lorio fod. Melin ddylai fod, y dewn amddiffynwyr tu ôl. Ie, Melin Fifi. Ond eto, welys di traed sydyn a Bruce fanna. Just yn symud y bel, just yn cyrraedd i cyn Castell Davies a cael y sgiliau. Li traed sydyn, wedyn rhwng cyrraedd y bel eto. Bendant Cardyn Melin. A dyma i ymddangosiad cyntaf o o'r tymor yma yn yr uwch gyngrair i'r Barri. Ac yn wir, ymddangosiad cyntaf Castell Davies yn uwch gyngrair Cymru'r tymor yma i'r Seintiau Newydd. A nawr mae ganddoch chi ddau o amddiffynwyr y Seintiau ar gerdyn Melin. A mae ganddoch chi Jordan Cottrell yn paratoi i gymryd y gig. Braidd yn bell allan i fynd i hun o bosib. Ydy. Sam golwg hediad. William MacDonald. Mae hynny wastraff yn dweud. A mae Bale gan Williams cyfle i ddod â hi. A mae Clagan yn mynd efo fa fyny at McManus. McManus yn ceisio i chymryd i heibio Aaron Davies. A gall amddiffyn y Barri byth orffwys, ac os mae McManus na yn brysur, rhedeg nôl ac ymlaen. Niwsans. Mewn i chwarter awr ola hanner cyntaf. 32 munud, mae rai deud wedi hedfan. Mae'n eich di feddwl de, sut maen nhw wedi cadw. Dwi'n gwybod mae Chris Hugh, dwi'n gwybod fod i'r rhif 1 ar y chwith yn yr amddiffyn. Ac pan maen nhw'n chwarae yn y system yma efo'r wingbacks fel dwi'n gael nhw allan ar y chwith. McManus eto. Mae wedi cael ei giro. Io. Cafodd eto creu'r gol y Barri. Mae o'n lon llaw. Mae o'n bryder yn dydi, pan mae o'n mynd. Nawr te, mae yna gega ar yr ystlis. Sbiwch ar hyn nawr. Clayton Green, cadwch lygad arno fo, os allwn ni weld o. Wff. Oedd na sathriad fanna i fod yn deg ar i Leo Smith ddim gor ymateb, ddim nath o ymateb. Na, mae Leo wedi gwneud y dda. Do. Ond ti'n mynd gwybod faint o nerth o'r wedi gwneud tu ôl. Ti'n mynd gwybod wedi gwneud hynna, pan yn cael fi'n anghywir. A Bruce paratoi i gymryd y gig. Mae'r golwr yn aros ar i linell. Astles yn ôl benio'i allan. Wel, sa'n gyda ni VAR. Mae hwnna'n bendant yn cael ei sialcio off, dyri. Diolch gyda ni ddim. Ie. Dim oherwydd y gol, oherwydd y Barri, na chi, oherwydd y cyffro. Ie. Ie, y Bale. A mynd i fod dafliad arall i'r Barri. Maen nhw wedi cael eu cyfnodau dim amheuaeth am hynny. Maen nhw wedi bod dan y lach am gyfnodau hir o'r hanner yma. Ond mae'r gêm yma'n talu'n ellifio ni'n ddarogan ar ddechrau y gêm o bosib tymor cyffroes tu ar brig. Ac i'ch atgoffa chi, os dy'r Barri'n ennill yma, maen nhw ar y brig yn gydradd efo'r Seintiau Newydd. Mae gan Williams syniadau eraill fosi ar yr hediad, a mae Cafana yn ei lorio fo. Carden Felen i Cafana. Ac oedd am angen neud. Oedd am angen neud y dacl. Dwi'n meddwl angen o ymroi i dacl, oherwydd mae di dal i fyny fo fo. Mae di dal i fyny fo fo fanna. Mae di curo ras. Just efo sef fo. Ie. Ond oedd na ryw banig yn doedd, ac oedd na rediad da ni erbyn o'n doedd. Ond diffyg clofiad y bachgen 2 ar 20 oed o bosib. A ti'n deud faint oed o fanna, Dynig? Ti'n clywed hanes i yrfa fo? Mae'n bach o tragic dim i bach. Ti'n gwybod beth na ddigwydd o Bristol Rovers? Wel, oedd o'n chwarae yn doedd yn y cyngrair nesfa gael anaf. Mae o'n atgyfodi i dymor. Leo Smith mewn i'r cwrt. Ac unwaith eto, nid yma tro cyntaf yn cael ei ffwnio allan dim ond at yr hif 10 dylanwadol Redmond. Redmond yn gweld McManus yn cynnig i hun. A mae yna fwg yn codi tu ôl i gol Mike Lewis. Mae rhywun yn cael glamp o sigar neu mae rhywbeth mwy amheus yn mynd ymlaen. A gobeithio bod Dylan Ebenezer i symud i set. Na gyd yda i. A mi gadw ni lygad ar hynny. Astles.
Ceston Davies. Leo Smith yn galw amdani. Tu allan mae Baker. Nôl at Smith. Ond maen nhw yn gefnogwyr difyr y rhai sy'n dilyn y Barri. Dyn nhw'n moment llonydd. Y bêl gan Routledge. Dyn nhw'n gweld gymaint ohono fo. Ond mae waith o mor aml yn dawel. Baker. Smith. Ond mae'r cefnogwyr, dwi'n meddwl, yn adweithio o beth sy'n mynd ymlaen ar y cae efo'i tîm nhw heddiw, a maen nhw wedi teimlo, fel dwi wedi teimlo dros wythnosau dwytha, maen nhw mewn lle da. Mae'r Barri mewn lle da, lle gorau maen nhw wedi bod ys rhai blynyddoedd. Wel, mae yna garden felen arall. Mae Mandes wedi gweld y garden. Yr ein tost arna, gan y dyfarnwr, yn y bocad. Popio'r candiau fe fyny. O'r taco rwan. Wel, so fe mae o'n i faclu fod ydy. Gari, mae'n gardiau fel yn syml. Dolig yn dod yn gynnar. Astles. Da ni'n y 10 munud ola. Pwy sy'n mynd i'n hapusar, Sean? Pwy sy'n mynd i'n hapusar, ddau di? Dwi'n meddwl gyda ddau di'n ti'n hapus mynd mewn i'r hanner, un gol yr un. Ond fi'n siŵr fydd yr Barri yn cymeryd pwynt. Cyn y gêm, fysa, ond mae yna lot o amser i fynd. A mae yna bethau, a mae yna goliau eraill yn dod. Red, mae'n eto. Manus. Dwi'n just teimlo fod ar ôl beth nath ddigwydd i'r gol yna, mae'r Barri mynd i gredu lot mwy sut i guro'r amddiffyn, a maen nhw yn edrych reit sgigredig. Dwi'n meddwl bod nhw lot mwy cadarn os dwi'n licio bod mae Hudson yna wrth o fel Astles. Mae gen y Barri siawns da fo'r cyfrymdra sydd ganddyn nhw yn ei chwaraewyr fel da ni wedi sôn am Brisi, mae Cragen, Cafana, lot o gyfrymdra fan'na. Drwsau eto. Ydy'r targed. Mae'n chwarae'n arferchog. Pas at McLagan. Cafana yno. McLagan mynd I hun. Mae'n wyriad bach. Ond I honna mae'n mynd I drafferthu'r golwr. Na, unwaith mae'n cicio'r llawr. Mae'r pŵer yn mynd bynnag. Ond gadw gafal ni'n iawn. Ti'n edrych eto. Traed sydyn a brwsau. Ti'n edrych ar ei gefndir o. Oedd o'n Gaerdydd a mynyddodd o gath o'i ryddhau o Gaerdydd a ti'n meddwl, ond pan oedd o'n jyst mynd I mewn I tîm cynta y Barri yn sydyn, oedd wedi bod yna dipyn o fisoedd cyn torri drwad wan, ond does am byd mwy iach I unrhyw reolwr cael cystadleuaeth am safle. Da ni wedi gweld Chris yn y safle yna am mynyddodd cyn do. Cyfnod tawelach o'r gêm. A mae yna gyfnodau da iawn wedi bod yn does. Smith at Baker. A'r Seintiau'n bod yn amyneddgar a mae hynny'n tawelu pawb am ychydig eiliadau os nad y tro cyntaf mewn gwirionedd yn y gêm. Mae'r bêl gan Routledge. Davies. Williams ar ergyd. Dwi'n hoffi golwg Williams I fod yn deg. Ymuno dros yr haf o Stockport, di chwarae dros Rochdale yn y cyngrair. Ydych chi'n chwarae o bach da ar y lefel yma? Mae'n chwilio am y bel, na reid yna iddo fo. Mae wedi sgorio'r gol Hedwig gath o, oedd wedi dasglu syml, ond dwi'n war positif, hanner troi, siarp I gorff, cyffyrddiad cynta, wedyn trio cymanu'r postyn bell yna. Dim mor bygythiol a dwi wedi disgwyl o fod. Dwi'n disgwyl o, mae'n eithaf bach mwy ddod, dwi'n fel ganddo fo, fo'i safleoedd mae o'n godi I fyny. Dwi'n jyst eisiau fod mwy bygythiol pan mae'n cael y bel. Mae o'n dal I edrych ar cash in the attic. Neu ar pnawn da, os oes na pnawn da, res byddai cael pnawn sadwrn, dwi'n yn siŵr. Na ddweud yn hwnna sgwir, te. Mae o'n bendant yn gwybod, mae'n gwneud penderfyniad dewr. Dim I newid tactica o sylwythar o Ceroc hwnna. I ddod yma fo 3 yn y cefn. Na, mae'n di setio'r trap o amddiffyn yn dim.
Dwi'n just meddwl mae o'n dal i wadd problema iddo fo hyn. Ond mae rhaid nhw'n neud hynny i trio taro'r Seintiau Newydd efo'r gwrthymosodiad. McManus! Gath abal ar hwnna'n do. Ac Mike Lewis ni gwylio'r holl ffordd ac yn chwarae'n saff. Oedd wedi mynd mewn. Oedd wedi mynd mewn i'r gornel ychal. Ar y rhwyd, doedd edrych am McManus. Neb gael lawr, mae'n rhaid i Green yma na fod i'r dyn y gosar eich di ddod wan, mae 5 llath ar 20 allan. Oce, ti yn ffysio allan Mike i wneud yr arpediad, ond mae'n hedfan, mae'n symud. Gornel tu hwnt i'r golwr. Donald yn ei ffenio hi allan. Ac McDonald yn un o'r cewri yn y tri canol efo Davies a Cooper, ond mae yn ddiddorol. Da chi'n curo y pencampwyr a wedyn da chi'n newid eich siap ar gyfer y gêm yn erbyn y cyn bencampwyr. Mae hynny yn reoli dewr, os nad eofn, ar bêl gan Marriott. Robles, Marriott, hwnna gan Redmond. Yn syniad bach da, ta drio i siapio un do. Do tad, a siap i gorff yn derbyn y bêl, yn gadael o wedyn, oce, gael cymryd hon ar y fama. Just y siap y gorff, yn dod ati, just... Dyna mae'n neud well yn y man ni, mae'n cael ei gael lawr i pyn bach, ond efo'i safon, da ni di weld o'n y gêm yma, crymannu o'na i gorna bella. Dim cweith digon o bwer hefyd yn yr ergyd. Oedd y syniad yn iawn, fel ti'n gweud, Marks. Ond ddim cweith yn cael gafel yn ni. Os da gol arall ar ddiwedd yr hanner cyntaf, fydd ychydig bach o amser ychwanegol oherwydd anaf. Fuodd i Leo Smith, ond da ni'n edrych dros yr hanner Malcolm. Bod y Seintiau di bod a mwy o afel ar y gêm, mae'n teimlo'n sgwr digon teg ydi. Os ti'n mynd o ran cyfleuon, na i ddeud, mae'n digon teg un o'r un. Os ti'n mynd o ran meddiant, dwi'n siŵr mae Seintiau wedi cael dipyn bach gwell meddiant, gath nhw, pan oedd sgorio'r gol yn siar yna o'r gêm, oedd e'n 20 munud da, ac oedd e'n nocio y drws, a wedyn gath nhw'r gol. Wedyn, yn erbyn llif y chwarae, yn bendant, ond fel un mae pêl-droed, dyna pa mae pawb wrth i bod yn pêl-droed, dyna pa mae'n neud i'r ochr y sedd o tro. Ydy mae'r gol wedi dod o ddim byd, croesiad campus gan cafna lawr o dde, dyn yma, y Brusi, yn dod i fewn ar y chwith yn just... Oedd ddim rhaid bod ni'n cysylltiad cywin. Oedd o'n just neud siŵr oedd o'n cadw bel i lawr a mae'n bownsio ar y llawr sydd i fod i gornel. A i wneud i gondau'r Barri ddod yn nhw'n ôl fod i gem. A nhw sy'n edrych mwy perig rwan yn y diwedd yr hanner cyntaf yma. Mewn na hi chwilio am McLagan. Mae wastad yn berig pan mae McLagan o gwmpas am ar Seintiau yn ildio cic gornel. A hynny oherwydd penderfynolrwydd Rhys Cavanagh. A Marriott oedd efo fo, ac oedd gan Marriott ddim dewis, ond gwiro honno allan am gigornel. Dim yn un hawdd, mae'n gorau cymryd ar y hanner foli o'r awyr, pan mae'n clirio'i. A mae o'n gwybod faint o bwysig sy'n sgorio gol, fan hyn Gavin Chesterfield deitha'r ogiau, come on, yna siawns fan hyn, un gol arall cyn yr egw yma. Momentum go iawn. Mae'n y gewri yno. Ac a Brwse, fel amwadol, mae'n hyfedd meddwl. Dyma'i ymddangosiad cyntaf o'r tymor yn yr uwchgynghrair. Mae wedi bod mor ddanawadol yn y gêm yma. Peniad da allan gan Astles. Yna gyfle i Green feddwl am ergydio. Mae chwarae'n saff, mae gan Cottrell. Cottrell yn isel mewn, mae Keston Davies yn bod nethro yna gan sefyll ta beth. Ac... Da ni'n mynd i gweld llawer o hwn. Na ddo. Mae'n deud rhywbeth wrthach chdi. Da ni'n mynd i weld o rwla yn ystod y gêm yma. Chi'n i weld yn y llygyd yn dydach. Yn y llygyd fan ar rwan. Maen nhw'n effro yn dydyn. Maen nhw'n effro. Maen nhw ar y troed flaen na. Y tîm sy'n ar frig uwchgynghrair Cymru a'r tîm sy'n drydydd yn uwchgynghrair Cymru yn gyfartal. Y Flint rhwng y ddau. A'r Flint heddiw yn colli yn Hwlffordd. Mae hynny wedi gwneud pethau yn ddifyr tu hwnt. Buddugoliaeth y Bala di gwthio nhw fyny'r gyngred wrth gwrs. Dau funud o amser ychwanegol y Bala yn y trydydd safle. Yn seicolegol, mae tîm yn dod i fan hyn a maen nhw wedi colli'n barod.
Dy'r Barri ddim, maen nhw'n credu be dyd nhw hyd yn oed guro'r gêm yma prawn ma. A mae'r hynna'n gred yna, mae raid yn dydi, yn codi o giro Cei Conna yr wrthos diwethaf mewn at McManus y niwsans gafodd am gafel, oedd o'n gri yn doedd am ddyn bach, a mae o'n sgwar. Hynny, da ni'n cofio am McManus, oedden ni'n drafod o cyn y gêm, yr hen reslar yna, ond mae o'n gri ag y niwsans. Ond dwi wrth ymwneud o'n sotr i fel un. Yn libyn ma'n neud, dal i dir, teimlo'r amddiffynwr, ti'n gwybod union lle mae o, troi o bel na mewn un symudiad, i ffwrdd o'r amddiffynwr yn cael yr ergyd, gael o ddim pwyr i mewn, ond edrycha. Mae o'n gwybod yn union lle mae'r amddiffynwyr nawr, gidiad y bel, fedryd nhw ddim cael y bel wedyn. Wedi bod ei droi y dyn a cael yr ergyd i fewn. Mae sort of gwahanol i be maen nhw wedi gael, ynddo? O Greg Draper, oedd o chwarae wrth yr ysgwydd, rhwng chwaraewyr. Mae McManus, mae o licio chwarae fe'n gefn i fewn i amddiffynwyr. Mae o licio dod â chwaraewyr mewn i'r gêm mwy. Lewis yn gorod yn allan o raid fo wneud. Ac os y Robles yn ei herlyd i gico ddim yn un dda, mae gan Williams, nath Williams feddwl am ergydion do. Tra bod y golwr oddi ar ei llinell. A dyma ni seren yr hanner cyntaf dybia i. Mi adawa i'r gwyfodision drafod hynny hanner amser. O mae gan Redmond. A dydy mewn i'r 20 eiliad ola o'r ddau funud ychwanegol, y bel mewn at McManus. Williams! Off! Ond dyna dwi'n sôn am McManus dal y bel i fyny, gweld rhediad Williams neu ti yn i lwybr o sy'n rhaid fi oedi fan hyn, trio cryfannu'r posti bella Mike Lewis yn y gol, ddim yn symud. A dyna ni. Mae yna ddiwedd i hanner cyffroes. Williams yn rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen. Diolch i bas o didog gan seren yr hanner Danny Redmond, ond wedyn a brwse yn ni ymddangosiad cyntaf yn y cyngradd y tymor yma oherwydd cyflymdra yn dod ar Barri yn gyfartal. Mae o gyd yn y fantol. Gawn ni drafod y cyfan. Diolch nôl ato ni. Wedi'r egwyl. Mi wnaethoch chi orffen hwnna'n wych a chodi'r to.
perfformiad gwych. Mi wnaethoch chi selio hi yn y diwedd. Y Seintiau Newydd yn cwrdd ar Barri gym ola'r penwythnos yn uwch gyngor Cymru JD ac am gym ni wedi cael yn yr hanner cynta a cefnogwyr swnllid y Barri yn gefndir i'r cyfan ond nhw'n dawel fan hyn y Seintiau yn taro y rheolwr yn dathlu dechrau hyfryd gan y Seintiau Newydd ond yn ôl dath yr ymwelwyr o dde Cymru un ar yr egwyl cystadleuol cyffroes ni wedi mwynhau honna un fel wedes i ar yr egwyl yn uwch gyngor Cymru JD Siom yn edrych i camu lawr o'r pwynt sylwebu i ymuno gyda fi. Ond i'n meddwl byddai'n gêm dda, ond fel arfer chi'n gweud ni, mae'n gêm wael, ond mae wedi bod yn gystadleuol iawn. Beth sydd wedi plesio ti fwy yn hanner cyntaf yna? Wel, mae gyda'r gorau ni wedi gweld ar camerau Sgorio. Ymroddiad yw'r unig gael lle roed i ti Dylan. Mae'r ddoi dîm wedi ymroed at ti a hyd yn hyn, dyn ni'n cael gwledd o bêl-drod. Ie, un fel ni'n gweud, ond dechreuodd y Seintiau Newydd ar dan i fod yn deg. Mae yna enwau newydd wedi cyrraedd y tîm, yn y reolwr cymarol newydd hefyd. Beth am y tîm presennol yma ran y Seintiau? Ie, problems ar cyfle yna. Y pasio sydd wedi sefyll allan yn ystod y hanner yn arbennig. Astol ar y cynnig hyn yn cael yr hediad ar y amddiffynwr. Peniad cryf yn anffodus yn dod oddi ar y bar ar y chrysur hynna. A wedyn y dyn i hun. Redmond sydd wedi bod yn nghlwm y popeth yn bwyd o McManus sy'n mynd, wel pam lai, mae'n agor lan a mae'n bwrw'n bert a Mike Lewis yn gorfod wneud y rybediad yna. Beth am McManus, ni wedi bod yn sôn amdano fe digon tymor yma, mae fe dros y lle i gyd, a dwi'n meddwl yn ni mewn ffordd dda yn canmol achos mae fe'n rasgell, mae fe'n y Cwrt Cosby, mae fe'n ergydio bell, a mae fe'n chwaraewr diddorol. Ie, mae'n dod yn ddwfn i derbyn ni, fel welon ni ar y cyfle yna, y ffaith bod e'n edrych am y poced yna, lle mae fe'n gallu derbyn y bêl, ac yna, fel ti'n gweud, mae fe ddim yn siei i bwrw nhw hefyd. Ydy, a mae rhaid ni weld y gol, chi wedi bod yn glyfoerio dros y bas gan Redmond, mae'n man ni weld i eto felly. Ie, Redmond, mae fe wedi bod yn amlwg yn ystod y hanner. Be dwi'n offi yw cadw ben y lan. Mae'n gweld y bas. Falle mae'r cwestiwn am ddiffynwr, ond wedyn Leo Smith yn hanol yn sgwaro a mae Williams yn hawdd. Ond y bas i fi, mae jyst, bod tro ti'n gweld i, mae'n jyst yn well ac yn well. A gallwn ni wylio Leo Smith trwy dydd hefyd. Mae'r gair silky wedi cael ei greu ar ei gyfer a'r Seintiau ar yr adeg yma, chi'n meddwl, mae'r Barri wedi chwarae'n dda, maen nhw wedi gosod ei stamp ar y gêm, ond mae Seintiau wedi cael un. Mae yna mwy ar y ffordd, ond beth newidiodd? Be nath y Barri i gael nhw hynny'n nôl yn y gêm? Wel, nath e ddim newid yn byd, nath e sefyll gyda'i dactegau, a dyna beth oedd yn ddewr o'r rhan y rheolwr. Rhywsut, maen nhw wedi cael un yn mewn i'r gêm. Beth maen nhw wedi llwyddio i wneud, yw ffindio cafn mewn pocedi hefyd. Do, gen i weld y gol nawr, a cyn y gol, ni'n gweld Cafana. Luke Cummings ar bas, fan nes i fwynhau honna hefyd, John. Ie, oedd hwnna'n bas dda. Eitha debyg i gol y Seintiau Newydd, pasio cyflym, a cyflymder oedd yn bwysig yn y symudiad. Cummings tu allan i drode, a wedyn Cafana ddim yn cymeryd cyffyrdder, rhoi di mewn i'r man dangerus yna. Mae pobl yn hoffi a Bruzy yn wneud yn arbennig o dda, achos oedd e'n rhediad hir. Rhaid oedd e hanner milltir i gyrraedd yna. Ie, Gavin Chesterfield yn mwynhau. Ie'r coridor ansicrwydd. Ni yn cael defnyddio'r term, sy'n hawlfraint gan Malcolm Allen. So'n siŵr bod ni. Mae fe'n term da hefyd. A mae'r gêm wedi cael ei gosod yn berffaith ar gyfer yr ail hanner nawr, achos mae chi'n gweld Barri'n tyfu o ran hyder yn y gêm na. Mae nhw'n foes mawr Clayton Green, Seintiau yng nghanol cae. Mae nhw'n barod yn frwydr. Maen nhw. Fi'n credu bod y doi dîm yn digon hapus mewn y stafell newydd na, un. Cael gair bach gyda'r tîmau, y rheolwyr yn seto i stôl nhw allan ar gyfer y hanner nesaf. Gobeithio gawn ni hanner cystal a be welon ni yn y hanner cyntaf. Ie, ail osod i baratoi ar gyfer yr ail hanner. Newn ni union yr un peth. Pidwch chi'n mynd yn bell chwaith, achos ni wedi mwynhau'n hanner cyntaf na. Disgwyl mwy yn yr ail hanner. Dim gair am y tîm sylwebu a awyr poeth yn cadw ni fyny pan mae'r rhan Sgorio. Tipyn o olygfa, dewch o lato ni nawr. Perfformiad i oleo'r lle go iawn.
Dyna sut i gadw pethau'n lan yn y cefn. Croes yn ôl ato ni I groes oswallt. Linell wen, hanner ffordd, wrth I ni nodi hanner amser, un o'r un. Gêm ma hefyd, Seintiau Newydd yn erbyn y Barri. Dyn ni'n ysgol y chreuwyr gamu allan i'r cae. Ni'n mynd I glywed gan brif weithredwr newydd Gymdeithas Bêl-droed Cymru nesaf. Lot o newid tu ôl y llenni ran y Gymdeithas Bêl-droed. Gemma Granger dyd mewn y tîm y menywod, canlyniad campus iddyn nhw neithwr. A Noel Mooney yw'r prif weithredwr newydd. A mae'r gwyddel wedi cael gair gyda Sianed Dafydd. If we have an ever-increasing, ever-improving Cymru Premier Division, that's really good for Welsh football. And people have to remember that. That's our bread and butter in many ways, is making sure that our top flight of domestic football continues to improve. There is a lot of interest in it. We just need to capitalise upon that interest and get the people through the turnstiles and continuing to grow our audiences. It's like the movement, I suppose, from the mainstream, which if you look at the beer market, for example, a few years ago it was some of the big brands were very popular. People have moved more to kind of craft. Now, our league here, we need to move it more from the craft to the mainstream, that people here feel it's a regular thing to do, is to go and see our league clubs. Going forward, we will get stronger here. There's no question about that. We will get better and we will reclaim whatever is due to us from UEFA and from European football. So I see enough already to know that we've nothing to fear about reclaiming spots or getting into group stages. I'm not worried about any of that. There's enough here. We just need to channel it in the right direction, make sure there's a clear plan for it. And for example, the team here in the FAW will present a draft plan for the league going forward, which I'm looking forward to seeing, to look very closely at the Cymru Premier Division and to put a plan in place that will deliver success for us. We can't do it on our own at the FAW. And the clubs can't do it on their own. It has to be a partnership between the broadcasters, the government, the FAW, the clubs, the local authorities. There's a lot of players at play. You know, I hope that the next few months will allow us to put a structure in place that will see us reach our full potential. Prif weithredwr newydd. Cymdeithas Bêl-droed Cymru, mwy o hyn I ddod ar ein gyfannau cymdeithasol ni hefyd, Noel Mooney, diddorol dros ben. Hefyd ar y gyfannau cymdeithasol, gol Jamie Veal neithwr, cewch chi ychwanegu at treini sydd wedi gwylio, dros 100,000 wedi gwylio gol Jamie Veal. Mae'n bydd yn gwylio hon am gêm hefyd. Wrth y modd o'r weledigaeth na, newid y gêm yn cymaru'r gêm I cwrw crefft. Braf iawn, blasus iawn, bach fel y gêm yma. Ni nôl at Nick Barri. Ie, wir godwn ni wydriad I ymroddiad y prif weithredwr newydd. Fydd honna'n sgwrs ddifyr iawn i'w dilyn ar y gwefannau deled. Dechrau'r wythnos sydd I ddod. Y Seintiau Newydd 1, y Barri 1. Os di'r Barri'n ennill, maen nhw'n mynd i'r brig efo'r Seintiau Newydd. Ac ar dystiolaeth yr hanner cyntaf, mae ganddo ni hanner difyr iawn a sbiwch pwy sy'n mynd. Redmond, ceisio sodli hi lwybr Robles. Ac allan â hi, a dim newid yn naill dim ar llall, ac ar hyn o bryd mae'r Barri'n para efo'i 3-1 yng nghanol Rhandyffin. Ia, dwi'n mynd gweld newid, dwi'n mynd wedi cael lot o hwyl o hynny. Just yr unig beth o gynnu fi ipyn bach o broblem, ond dwi'n gwybod na dyna di'r plan. O rhaid i fod yn ddewr I wneud penderfyniad fel hyn I amddiffyn mor dyfn, a wedyn setio'r trap pan ti'n gyda'r bel, efo'r cyfymdra gyda chdi wrth y mosod y sydyn fel nath nhw fo ysgorio'r gol. Bicker. Smith. Sal gan Smith. A da ni'n gwybod bod o'n well na hynny. Preston Davies. Dwi'n meddwl, o ddechrau'r tymor, dwi'n gwybod gath y Barri dechrau tymor da, tymor dwytha. A wedyn nath o'n arredio nhw 8 gêm bennill y gwbl. Ond beth dwi'n dweud am y dyn yma, de? Gath o'i frifo tymor dwytha. Mae'r graith dal yna, dwi'n meddwl, o peidio cyrraedd Ewrop. Mae colli allan ar y lles ariannol sy'n nhw wedi gael. Felly, Maen nhw wedi gweithio'n galad I dod I lle da lle maen nhw rwan. Redmond yn ceisio nelu honna ac am unwaith I ddangos bod pawb yn ddynol ac yn ffeiledig. Hyd yn oed Redmond yn methu taro pas gywir. Mae yna cydbwysedd yn tîm y Barri dyddi yma. Dwi'n meddwl bod Control yn neud digon da reit yn y llun gyda ni fan hyn. Dwi'n meddwl neud digon yn y system yma, yn y man ni. Mae hynny'n medith o fod yn ffeindio'r pocedi I pyn bach gyflymach I dderbyn y bel na I fewn. Dwi'n edrych ar y fainc
y Barri. Dydyn ni wedi bod mor gry a hyn nes dipyn o flynyddoedd. Ti'n edrych ar Nat Jarvis, Marcus Day, 4 gol yn barod tymor hyn. Theo Wharton, oedd yn chwarae dros 20 o gem a tymor dwytha. A Evan Press, gymaint o brofiad ar y fainc. Ac wrth gwrs di Chris Lliw ddim yma. Chwarae ffutsal dros Gymru. Maen nhw wedi colli gyda llaw yn erbyn yr Almaen heddiw. Mae'r bel gan Robles. A mae Robles yn ceisio dangos i gyflym. Mae'n llwyddo. Mae yna alw am y bel yn ôl. Am dacl arbennig gan Green. Nôl mewn â hi. Y bel mewn tuag at Robles eto. Mae'n disgyn i Baker. Baker allan at Williams. Lewis yn dod. Mae'n ei gollwng i fel arfer. Mae'n pwnio. Nath e benderfynu i pidio. Di hynny'n di gweithio. Ac yn y diwedd mae allan gan MacDonald. Ac a gwaith amddiffynol gwych gan Clayton Green fanna. Ti'n sôn am synwyro. Fel blaenwyr, dyna be oedd Sean a fi'n gwneud wneud, oedden ni'n gwneud synwyro pan yna gyflan dod, rhag gweld bod y bel mynd i ddod. Mae amddiffynwyr gwneud na fyd. Na Clayton Green y fanna, union fel sy'n fi fel blaenwyr yn y cwrt cosbi arall. Neud siŵr bod yn synwyro perig a dod ar draws a cael y dacl na fewn. Ie, so oedd y symudiad gyda McManus yn meddwl, oedd e'n gywir, oedd e'n cymryd un o'n nôl, oedd hi arno, a fel ti'n gweud Marks, yr amddiffynwr yn deall y symudiad ac yn taclo'n dda. Dechrau tymor mor gyffroes yn yr uwch gyngrair. Y Flint, y Bala, y Barri, Cynarfon. Mae yna enwau yn ogystal â pencampwyr Ceicona a'r Seintiau Newydd yn ei chanol i. Jyst edrych ymaint agos ti. Yn chwech eich yna. Yna ddim yn drosedd gan Clayton Green. Bod Robles yn meddwl fel arall. Mae Green yn cael dechrau da i'r ail hanner yma. Mae Clagan yn aros am y cyfle i wneud rhywbeth pas fach hyfryd i Redmond gan Smith at McLagan. McLagan o'r Cottrell. Toed hir Astles yn ddigon, a mae'n cael cyfle arall at Marriott. Mae McManus yn galw amdani, mae'n mynd at y Robles. Marriott. O, mae honna'n hyfryd mewn at Williams. A mae Williams ar draws, a mae Baker yn copi ail gol i'r Seintiau Newydd. Tu ôl o'r amddiffyn. Ac os oedd na amheuon yn meddwl dyfa'r rheolwr y Barri am yr amddiffyn, mae'r gol yna wedi tanlinellu fod o'n iawn. Ond mae'r Seintiau Newydd yn ôl ar y blaen. A mae Ashley Baker wedi sgorau ail gol o'r tymor yn yr uwch gyngrair. Nes i trio rybuddio pam a be oedd y broblem o amddiffyn mor dim na hyn drwy'r amser. Ti'n cael dy yrun ôl sydd amddiffyn deunaw llall o gol chdi dy hun. Wedyn, unwaith mae Robles yn wedi gefnu mewn yma'n hyn. Unwaith mae Williams yn un rhediad a draws yr amddiffynwr. Mae'r croesiad yn un gwych i'r postyn pella. Mae Baker yn rhaid gweld bod o'n mynd i gyrraeddu. Sef wedi mynd i stopio fyna. Ond edrych at i lle oedd a Bruce. A Bruce sydd yn sgorio y gol i'r Barri. Mae'n colli ddyn yma'n hyn i Baker. A Baker yn neud y gweddill. Yn doedd hi'n bas dda, gan Williams. Nath o'n ardderchog. Ie, dyna'n union beth o'n i'n mynd i weid. Y bas eto sy'n creu y gol. Baker ar hediad ar y postyn pella, ond Williams ar y vision i weid reit ar draws y gol. Ti'n deud yna, ti'n hollol iawn, ond rhaid i reid i Baker, oedd Baker ddim yn gwybod bod Williams oedd yn gefn iddo fo, bod o'n mynd i basio hwnna draws. Nath o jyst rhaid gweld ac yn mynd y gampo, dwi'n mynd i redag i fewn i'r postyn bella yma, os ti'n dod e beidio, a gath o i Wobr. Y dechrau delfrydol i'r Seintiau, ac unwaith eto mae rhaid i'r Barri ymladd yn ôl, ac ydych chi'n gwybod ar ddrysoledd ar hanner cyntaf, bod o fewn i gallu nhw i wneud hynny, a mae'n mynd fod yn well gêm o'r herwydd. Maen nhw wedi trio mor hir yn dydyn i gael rhywun yn lle Simon Spender. Ac ai Baker ydy'r dyn, Spender yn un o'r ai ath oma yn ystod yr haf, y bel gan Routledge. Ie, mae dal yn rheolwr ar yr Academy dan 16 ac 19. Ash Baker, ti'n gwybod, Casnewydd, Sheffield Wednesday, sbio cefndir sganddo fo, 24 oed ydi o, i gema gorau fo o'i flaen o. Ac os ti'n edrych ar ffordd nath y Seintiau Newydd wneud yn Ewrop tymor hyn, a ti'n just meddwl, a medru nhw adeiladu ar hynny.
Ac ar y gair, Spender yn dal i weithio, fel oeddech chi'n deud, Malcolm, efo'r academi yma, a fydd o'n fodlon iawn y beth mae'n weld gan Ashley Baker. Mae Mariet ar y llaw arall di chwarae pob eiliad o'r tymor yn yr uwch gyngrair. Di greu 4 col yn barod, mwy na neb arall hyd yn un yn y gyngrair. Astles, tacl dda. Mae gan Astles i gyfyngiadau, ond mae'n gwneud popeth yn yr awyr. Ac John ofn mynd mewn, lle mae'n cyfri a lle mae'n brifo. A fel arfer, y llall sy'n brifo. Sa fo ddim di amseru honna, os fo'n helynt. Wel, oedd a Brucey bron na ennill y bel am yna. Just blaen i droed, oedd eisio, a sa Astles off y pitch mewn ar y cardyn coch. Mae Brucey eisiau neud i fyny rwan am ildio'r ail gol na, herwydd i ddyn oedd i fewn ar y postyn Baker, ar y postyn pella Baker, a fydd o'n gwybod hynny. Mwy o waith meddwl i gafyn Chesterfield. Yn tactegol wedi cael ei iawn heddiw. Just camgymeriadau bach a diffyg canolbwyntio ar dy ddyn dy hun. Cofia, os am llawer o camgymeriadau ti'n medru wneud yn ebyn y Seintiau Newydd, dyn nhw ddim yn cosbi chdi. McDonald ar Cockville, da. Cockville at Seinti, di'n mynd i argydio, dyfod sbiwch ar y lle sy'n yna. Oedd hi'n bas, sal, eiliad yn ormod cyn i roeddi. Ac oedd Cummings i fewn yn doedd. Gwahaniaeth. Yep. Rwy'n y chwaraewr efo'r penderfyniad Seintiau Newydd i'r Barri, y pwysa, y cywirdeb, y bas, doedd ddim eisiau ei draed na, goedd. Unwaith mae chwarae'r un dau, mae Seinti rwan yn ei ben i fyny, mae'n gwybod pa bas mae eisiau roi. Mae'n gollwng hi, ond mae'r ongl di mynd i fi. Mae hwnna'n gorfod bod mwy na perffaith. Mae'n sef yn gorfod pynsio i gyrraedd yna, heb yna'r bwch di mynd yn llai ac yn llai. Na. Ond dim dyna'r tro cyntaf, de. Dyn ni wedi cael y Barri o sawl gwaith. Ie, rwystredig yw'r gair. Ddim cweit yn ffindio'r bas iawn ar y foment iawn. Ond maen nhw'n agor y Seintiau, dydyn nhw, oedd o'n rediad arbennig gan Cummings. Tasa'r bel wedi bod yn gywir, oedd o fewn. Maen nhw wedi gwneud o mwyn unwaith hefyd. Ti'n gwybod, a dyna sy'n dda i weld oherwydd mae'r plan yn berffaith, ond maen nhw'n ddiwdio 2 gol. Ti'n gwybod, un o sgil perffaith, Redmond efo'r bas yn hanner cyntaf o Leo Smith yn creu y gol, ac yr ail y fanna, jyst camgymeriad, a Bruce mynd i gysgu ar y postyn pella. Cockville. Mae dyn yn teimlo i fod yn enwi Cockville ychydig bach yn amlach yn yr ail hanner yma nag oedd yn yr hanner cyntaf. A mae hynny yn werthfawr i'r Barri. A pan nad ys ganddo fo'r bel, mae o'n cyfarwyddo. A mae Robles di ennill honna braidd yn hawdd. A tro y Seintiau i basio'n sal. A mae'r bel gan Cockville unwaith yn rhagor. A gallai hi at y gobaith mawr o bosib a Bruce. Mae wedi cael gêm ardderchog a mae'n dal i fynd a tu allan iddo fo. Mae Cockville nôl mewn â hi. A'r Seintiau yn hollol hapus i'w chicio un man. A mae'n dafliad i'r ymwelwyr. Wel, jyst dor o'r bel mae un dyn bach a Brucey ac y Cavanagh ochr arall. Y ddau nhw lawr o'r esgyll. Maen nhw'n creu gymaint o broblemau Seintiau Newydd. Just y basol yna sydd ddim yn cymryd yn rhan y munud. Dwi'n meddwl mae hwn yn llawn egni, ond dwi wrth y modd mae'n mynd i curo chwaraewr. Maen nhw'n dweud ball carrier. Ie, mae'n ball carrier, ond rhaid i curo dy chwaraewr. Mae o'n mynd i neud yna. Just yr end product yr basol yna. Unwaith eto, Seinti ddim digon da. Ac oedd Cummings ddim yn hapus efo'r dacl yna o dan drwyn y dyfarnwr cynorthwyol. A mae o'n gwneud y pwynt y dyle'r dyfarnwr cynorthwyol fod wedi gweld be ddigwyddodd. Dyma oedd yn anhapus. Jyst yn dal i dro'r yma. Ond oedd hwnna eto yn esiampl o pas y sgeilus. Hospital pass. O, mae'r bel fewn. O, mae Clagan off amdani, mae'r cyfleon di bod mor brin iddo fo, dydi. Ac unwaith eto'r bachgen yma'n creu am bas. Ar y boli mae'r bas yma. Un o'r sgiliau mae anoddach. Mae wedi cael ei lygad ar hwnna, de. Am ta 37 dros i ysgwydd, ar i droi chwyd, pasio i nôl at Clagan. A just yn amddiffyn, mae Keston Davies just ar amser i glirio hwnna. Gwych gan y Bruce. Fel oeddech chi'n awgrymu, Cavanagh ac a Bruce di'r bobl sy'n angen y bel, yn de mae'r bel gan Cockville, fo sy'n paratoi gymryd y gic gornel.
A ta postyn gosa. Astles eto. Dwi'n cweit yn dall, fel ni'n ôl ato fo, mae'r bel yn dal yn beryglus. Pam fod y Barri'n anelu popeth yn uchel i ganol y cwrt pan da chi'n gwybod bob cic gornel di mynd i fanna. A mae Astles yn siŵr o'i hennill i. Be sy'n bod efo'r postyn gosa weithiau? Ie, ti angen cymysgu dy chwarae. Os gynnwch chi gawr o ddyn fel hwn, yn ganol am ddiffyn, ti'n mynd i anelu'r bel ato fo bob tro. Green. Gormod arni. A mae rai be McLagan. A mae McLagan yn gwybod i ddaliau weithio, mi ddaliau symud, mi ddaliau gyfle. Bron iddo fo hanner cyfle fanna yn y munud a dwytha yma wan. Yn fanna rwan, be nath o, oedd rhi bloc ar Astles i nad i gael y bel, ond oedd na neb tu ôl y fond dod i fewn i Barri. Routledge eto. Mor ddylanwadol ers yr egwyl ag oedd o cyn yr egwyl. Redmond yn hytrach Routledge di hwnna. Nôl ad Astles. Leo Smith, mae gyd hyn mor dda ydy. Mae canfod digon o le. Digon o le i edrych o'i gwmpas Baker. A mae Leo Smith i dal i redeg. A mae Baker di ganfod efo pas bach dda. A Baker yn dal yno i Smith o'i fi nôl os di'i angen. A mae'n methedig mewn i'r cwrt Cosby. Oedd y syniad yn dda. Jordan Williams oedd efo'r bas de. Ar ei droed chwith. Eto, o safon yma'r dyn yma. Anthony Limbrick yn rhoi i'r dyn yma. Fe safon siomedig bod y bas yna. Di'n rhedeg o'r wrth tir y chwarae. Ond na ddim pwysau yna fo. Mae hynna'n un o pasys lle sa'ch di'n ymarfer fel bachgen bach ifanc ydi pasio 5 dath i dy fet ag yn ôl, i dy fet. A mae just dysgu i reid y pwysau cywir arni. Nawr te. Oedd y syniad yn dda gan pwy. Redmond. Ond am weledigaeth, ti'n gwybod, i wybod yn union, i deimlo'r rhediad o'i fet o tu ôl fo. Ti'n gwybod, gyn chwaraewr o'r rhedag. Mae o dan heddiw. McLagan. A Bruce. McDonald. Be sy'n gret i weld am y gem yma, pan mae'r Barri ar y bel, dyn nhw'n ofn trio rhywbeth gwahanol. Mae yna gol arall ynddyn nhw, mae nhw'n credu'n ei gilydd yndi. Cummings di'r hoi, Cummings di derbyn. Mae di ffynnu nôl nawr te. Mae yna ergyd i fewn fan hyn, heibio'r postyn gan Clayton Green. Ac oedd hwnnw'n gyfle, ac unwaith eto, fel mae Malcolm a Sean wedi sôn, gathen nhw tu ôl o'r amddiffyn. A dyna sy'n brifo. Da ni'n gweld o'n aml, ond pan mae'n digwydd, maen nhw'n edrych mor sigledig y Seintiau Newydd. A ti'n edrych ar Clayton Green, di sgoro pedair yn barod tymor hyn. A ti'n meddwl i chdi dyn, be ti am wneud? Cadw i lawr, pen dros ni, yndi ma'n wneud hynny. Dog o bwen, dim llawan. Ma'n i'w chwipio yn y diwedd yni. Ma'n yna rhaid draws yn y diwedd. A mae'r dîm ma'n gwybod o ran gyfle. Ti'n mynd i cael lot o gyfleon ar efo'n y Seintiau Newydd, ond pan nhw yn dod, mae'n rhaid i gymerid nhw. Dim cweit digon o bwer ar yr ergyd. Mae fe a fi Sean. Chwaraewr y mis, gath am hynny am ergydiau felly. 3 dyn yn ei chipioi. Oedd hi ar Leo Smith nawr yma. Callum Seinti di mynd lawr yn gafel yn ei gefn. Diom yn edrych yn dda. Mae Leo Smith i lawr hefyd, neu a'i Redmond ydi o. A'r bel yn y cyfamser mewn i'r cwrt Cosby. Yna waith clirio fan hyn. Ac falle bod angen rhoi y bel allan. Dwi'n meddwl mae Leo wedi cael ei wynab, ath o rhwng 2 chwaraewr do, oedd o gyda fo'n help, oedd o'n methu reid y brecs ar, oedd o'n rawyn yn rhywbeth. Fi'n credu beth sydd wedi digwydd, mae dalcen wedi mynd mewn i penglin neu ochr yr amddiffynwr a just gobeithio, dyn ni gweld hyn digon aml yn rygbi wrth gwrs, ond gobeithio bod ddim wedi cael ergyd ffidrwm. Ond dyn ni'n hoffi gweld hynna. Leo i Goncalan. Cyfle i ni edrych ar sgoriau'r diwrnod yn yr uwch gyngrair. Ac mi oedd yna ganlyniadau arwyddo caol i Gaerdydd, Casnewydd, Wrexham ac Abertawe gyntaf. Bournemouth yn curo yng Nghaerdydd. Maen nhw'n dîm da. Am ganlyniad i Abertawe, ond nhw ar ei holi o 2-0. A Casnewydd yn dod nôl i giro Walsall o 2-1 ac am fuddugoliaeth i Wrexham colli yn erbyn Grimsby ganol wythnos ac heddiw yn curo'r tîm oedd ar frig y cyngrair cenedlaethol. Mae'r ddau i weld yn iawn ac y ddau yn ryw edrych ar ei gilydd. Mae hwn yn gawr. Mae hwn yn gawr.
Yw'n un cerdded o gwmpas y cae yma cyn y gêm. Ac oedd o'n just wneud ei ymestyn i goesa. A mae o'n gawr o'n un. Pa mae'r fawr? Di'n fawr, Malcolm? Mae o'n... Na, dyma fawr, mae'n gawr. Mae o'n dalach na... Owen Cedi Jones. Oedd yn siwr. Ac ydy o'n lletach na John Hartson? Na. Dyma ni be, 62 o funudau ni'n hanner awr ola. Gêm dda, gêm ddifur, gêm llawn digwyddiadau, gêm sy'n dangos bod na fwy nag un na dau dîm ymysg y goreuon tymor yma. Oes ta. A mae o'n gwybod hynny, mae o'n teimlo hynny. Yr emosiwn na lle ti'n gwybod dwi ar y ffordd iawn yma'n un efo'n hym. Efo y tactega, efo'r system, efo'r chwaraewyr yn prynu mewn i syniadau, maen nhw'n gyd ar yr un donfed. Sy'n gret gweld, cofia. Mae'n gêm gystadleol hefyd. Mae'r Seintiau Newydd yn gwybod maen nhw'n mynd yn glir heno, os ydyn nhw'n curo'r gêm yma. Yep, ac Declan McManus yn ei wneud i mor glir ag allo, a mor lliwgar ag allo. Oedd o'n meddwl bod hwnna'n drosedd. 60,000 o bunnau gostiodd hwn, o Dunfermline. A gadwch ni weld sut mae sgorio'r dydd neu ffeithio'r tabl diweddara. Fel mae ar hyn o bryd. I'r gyngrair, mae'r Barri angen sgorio. Yep. Wel, tasa y Seintiau yn ennill hon. Maen nhw 4 pwynt yn glir, ond wedyn maen nhw 6 pwynt o flaen y Barri. A fel arfer, da ni'n gweld y Bala, Ceicona a Seintiau. Rwan yn hyn ag i ffwrdd o fai, a fydd fwlch fawr neb yn dolyg. Fy na ddim tymor yma. Fy na gyffro am yr ail safle, mae yna bendant, sy'n mynd i siarad am hynny. Ond a fy na gyffro i'r Seintiau Newydd ar y brig. Dwi'n meddwl bydd yna. Robles di mynd chydig bach i fian i gael tu ôl i Luke Cummings. Ond mae hwn mor ddylanwadol yn dydi. Louis Robles, 2 gol tymor yma. 12 o goliau'r tymor diwetha, ond mae'n cyfrannu gymaint mwy na hynny, dydi. Yli, dyda rhywun o ddiwrth y cae, dyda'r dyn yma, a'r sabona yma hwn yn mynd i dangos, o'n i fel, oedd o'n arbennig o dda. Fysa hwn yn cerdded fewn i unrhyw dîm arall yn y Cymru Prem, fysa, Sean? Ie, dyna jyst yn dangos pa mor gryf yw'r fainc i'r Seintiau Newydd. Marcus i siarad beth i Barri a ffaith bod nhw fainc gryf o leni. Ond, ie, probl bydde fe'n cerdded mewn i unrhyw dîm. Sa'n enw cynta ar nhw i gyd yn fawr Seintiau Newydd. McManus di gyd yn dda fanna. Smith nôl at McManus. Cyniad allan gan Davies. Smith. Mae'n cipolwg gyntaf ni ar McManus y fi cofio. Tymor hyn, dwi wedi weld o yn Ewrop, dwi'n mynd deud, ond dwi'n licio ffordd mae o'n medru cymysgu i'w gêm, mae'n medru dod yn fyr, ffeindio pocedi, mae'n mynd i ddod chwaraewyr mewn i gêm, ond mae'n medru rhedeg o Sianeli, os diolch gwybod mae'n rhywun i mynd i tu ôl o fo, a mae'n gyda fo lygad am gol, da ni'n gwybod. Ti'n gweld gryfiau golio fy tymor hyn o'r cwrt 6, yw'r gref naturiol yma. O funudau wedi chwarae. Y goliau i'r Seintiau gan Williams a Baker. A Bruce yn sgorio i'r Barri rhyngddyn nhw. A mae Brobl yn mynd i ddod ymlaen, a Leo Smith sy'n gadael y maes o bosib yn dal i ddioddau chydig bach o'r anaf na gafodd o i'w ben, ond di chwarae'n dda. Wel, creu y gol gyntaf na do. Roedd o gwmpas y golwr bron na pasio'r bel na yn berffaith i Jordan Williams sgorio. Mae di ffeindio i hyn mewn llawer o safleoedd da heddiw. Ddim wedi cael y bel llawer gwaith, ond pan mae wedi cael y bel, ella safona mae o wedi greu hyn, diolch wedi defnyddio nhw ddigon da iddo fo. A hefyd, os oes na niwed i Leo Smith, penderfyniad da o ran y rheolwyr. Os oes unrhyw beth yn bod ar yr ymenydd dyn nhw'n yma, mae'r rhaid edrych ar ôl y chwaraewr, a mae hwnna'n holl bwysig. Sicr. Mae'r Barri yn awyddus i ddod y 2 eilydd i'r maes.
Marcus Day yn sicr di un, ond Lithia Wharton o bosib i'r llall. Ac falle daw y cyfle nawr. Ie, Wharton yn edrych i'r ailyn sy'n dod mlaen. A mae Kavanagh i gyflymder o yn creu y gol i Abrwse. A mae Day yn dod mlaen yn ei lefo. A wedyn Theo Wharton yn mynd i gymryd lle Callum Seintiau. Di hwn yn fawr, Malcolm? Callum Seintiau yma. Ond ymwysodol, dwi'n mynd dweud, mae Wharton tebyg am tebyg i mi bach. Mae pum bach mwy ymwysodol na'i wneud o ganol cae yn neud yr hediadau yna i gael hyn mewn safleoedd o sgorio gol i gael y Barri nôl i mewn i'r gêm. Ond yn bendant, mae Marcus Day, mae o efo llygad am gol, mae di profi pum bach yn barod mewn gêm at ymwyr hyn. Y gêm wedi tywelu chydig bach, yn dydi? Y bel mewn gan Brobl, lawr corn gwddw Mike Lewis. Mae cefnogwyr y Barri yn dal yn llafar ac yn swnllid ac yn annog fel at Maclagan. Wastad gobaith am gol. Mae'r Barri wedi mynd i 4-4-2 nawr. Felly newid mewn siap a steil y chwarae. Williams at yr eilydd, Brobl. Brobl at Routledge. Ie, un pwynt Catrin y cefn rwan, agos. Brobl eto. McManus. Chydig bach yn dyn, y syniad yn iawn. Robles. Rhio'i gwiroi at Mariet. A mae'n mynd i fod yn dafliad. Tenio fresh air yma, pyn bach na ddewyn Robles. Oedd o'n meddwl bod y dacl yn dod i fewn yn yr awyr yma. Redmond, chydig bach gormod ar honna'n doedd wedi anelu tuag at Williams a McManus, a mae'n disgyn i'r golwg hwn y ddau. A da ni'n agosau at yr 20 munud ola. Williams. Ydy'r Seintiau, Malcolm, gwynebau newydd, dyn nhw wedi cryfhau tymor yma? Pan ydych chi'n gweld pan mae'r dyn yma wedi gadael fynd a wedi dod mewn? 12 di fynd allan, cofia. Mon 4 di dod i fewn. Williams. Ie, newidiad yma o'r pel sal yn y diwedd gan Williams. Ond mae'r dyn yma, ti'n edrych ar ei gefndir roi, ond mae'n 38 oed, mae gynnu fo'r pro-licence yma rwan, fel ti'n gofyn amdan. Hefyd, mae wedi bod yn West Ham yn rheoli, mae wedi bod yn Lloegr efo'r Cymdeithas Pêl-droed yn rheoli. Ti'n edrych yn Southampton yn dan Koeman a Pochettino yn dysgu gan nhw. Felly sbia proffil gyda Anthony Limbing, a nath agor llygad fi efo'i tacteg gan Ewrop tymor hyn, efo faint o dda nath y Seintiau Newydd. Felly, dwi'n meddwl, mae yna gyfnod disglair o'i blaen nhw, dwi'n meddwl. Arferchog gan Routledge. A mae'n dal i fynd. A gan Blaenor sydd wedi sgorio y tymor yma, sy'n edrych fel sgorio mor aml. O rai fo fynd am honna, ond mae goliau fo, ond tueddu dod o ddwy'n edrych allan, falle mae dyna gwahaniaeth. Mae'n bell, Nick. Mae'n bell allan. Ond ydych i fi, mae'n gwneud y swydd anodd. Iddo ti mewn i ddyn yma na rwan, pam neu di'n defnyddio'r amddiffynwr dwytha yna i ddallu Mike Lewis yn y gol a just pasio i fod ti mewn i'r droed i'r gornel. Ar lawr, just cyrmannu i mewn i'r gornel bell yna. Nath o fynd am pwer. Fel ti'n gweud, wedi wneud y gwaith caled, oedd wedi curo'r amddiffynwr, ac yna just, gormod arni yn lle cwiro i'r gornel bella. Marcus Day yn ei gadael i Cummings. Mae'r cefnogwyr diflino yn dal i fynd, maen nhw'n gwybod yna ddigon o amser. Ac o leia mae'r Barri yn di tawelu pethau. Bel at Maclagan. Astles efo fo. Un y fawr, un fyr. Di hynny'n wastad yn hawdd i'r amddiffynwr. A croesiad. Chydig bach gormod ar honna, cic gol ddi. Ie, ond efo'r system 4-4-2, mae nhw yn mynd i
i gael cyrff yn y cwrs Cosby. Maen nhw'n mynd i gael y cyrff yn ymosodol i chwilio am gael y peli. Dyn nhw'n rhoi fyny, bendant fydd i tîm nhw ddim yn rhoi fyny, y ffordd mae Gavin Chesterfield wedi wneud y newidiadau dewr yma i trio gael nhw'n ôl i fewn i'r gêm. Ti'n edrych hefyd, dyn nhw ddim mor dim rwan, maen nhw'n reit i fyny'r cae rwan, sy'n hefyd ella pan nhw'n ei sgwar ar y degau, ond rhaid i gymryd y risg, rhaid i gymryd y gamble, a trio gwasgu'r bêl, gwasgu'r chwarae, curo'r bêl yn hanner y Seintiau Newydd, a cymryd y gyfla. Drobl. Diolch yn hoffi cholli. Mae'n ymladd yn ôl i'w chael i, di hwnna ddim yn mynd i gyrraedd deud i'r golwr ddim yn cael codi hwnna. Oedd ddim yn poeni o gwbl, mae o a Mariet yn hen fach di gilydd. Dros blynydde fo'i gilydd, mae gan Brobl eto. Yn ar y bach mae o'n dod fwy mewn i'r gêm nawr te. Dos ar ôl honna Robles, a mae Robles a Cummings yn rasio amdani. As a Robles, as a Cummings sy'n meddwl di mynd i gwarchod o'n allan o'r dydd y chwarae. Mae'r tablet wedi cael ei chymryd yn sydyn. Nôl at Mariet. Am y neddgar. Brobl, bic y tu allan iddo fo. Chi glywed Gavin Chesterfield yn sgrechian ar y chwarae wedi drio cae nhw lawr, pidio gadael y Seintiau mwynhau'r meddiant fel hyn. Maen nhw dal yn ni. Ie, ond bydde i'n gwybod, mor belled bod nhw dal, y sgôr dal yn 2-1. Mae nhw wastad cyfle mynd i fod yn y gêm, dwi'n meddwl, i'r Barri. Dyna pan mae Limerick yn edrych ar gyfer, am y drydedd gôl na. Mae wedi edrych ar y bwrdd, na fwy'n edrych ar y gêm. Ni'n gatre gyda fe. Tasa gyda fo fwced, so ni alw'n Bielsa. McLagan. Ydy McLagan wedi cael un cyfle? Na di. A mae o'n teimlo, fydd o fel ymosodwr, dwi'n gwybod sut fydd i feddwl fryd o. Mae'n un cyfnod dod. Dei. Troi ac yn trosi. Ar draws y gol! A pwy oedd yn ôl o Robles o bawb i glirio, ond Marcus Dei. A pwy byddech chi wedi hoffi yn y canol? Kane McLagan, ynddo? Ie, ond oedd o wedi bod yn y ffordd nath nhw adeiladu'r symudiad yma ddod i bod yn ei chanol i, felly mae Lifanna tu ôl efo mae o, a ti'n meddwl i chdi dyn, oherwydd na De ddim reid o bel efo, mae rhaid i McLagan feddwl dyn, oce, neu dynnu chwaraewr allan, do'n di reid o bel i fi, neu fynd i'r canol yn sydd, ond sy'n mynd i cyrraedd y canol, erbyn y croesiad yna ddod i fewn. Ond De, mae'n neud i pethau ddigwydd heddiw. Ac yn gobeithio i gwneud i nos ar y Seintiau. Redmond. Baker. Chwarter awr i fynd. Chwarter awr pwysig. Ac o safbwynt yr ymwelwyr, chwarter awr os addosi pethau fel hyn sy'n sydyn am y tro cyntaf yn gadael dipyn o fwlch rhyngddyn nhw ar brig, yn dydi? Mae Redmond chydig bach yn lwcus fanna. Routledge yn rhoi honna fewn. Y bêl yn cael ei chyffwr lawr gan Cottrell. A'r ail hanner ddim wedi bod agos mor llawn o ddigwyddiadau ar hanner cyntaf. Nadi ar gôl gyntaf yn gynnar o'r ail hanner gan dîm hwn. Wel, wedi esgor ar hanner chydig bach yn fwy cyfforddus i'r Seintiau Newydd. A dyna chi y blaenwr ar gyfer y dyfodol, Sean. Chi wedi gweld i dalent o'n barod yndo? Coesa bach na'n cicio. Ie. Oedd edrych yn rhoi gyfforddus na. Oedd hyn. Ac ar tegwch i'r ddau dîm, oedd o'n cysgu. Mae'n pwysig mynd i'n sio ni yn yr chwarter awr ola yma, Astles. Mae Nat Jarvis yn paratoi iddo mlaen i'r Barri, a hwnna'n bas di cael ei hynelu'n dda yn doedd at yr eilydd Brobl. Williams, dwi wedi hoffi golwg hwn. Williams, ennill y cec gornel. Ie, MacDonald yn neud y ddau ar sy'n ei draed, ac yn gwybod yn y diwedd, os oedd o'n mynd i'r llawr o'r raifo, neu bloc ar y croesiad yma. Dycha, ar y sy'n ei draed, a mae o'n gorfod reid y bloc na. Dwi'n meddwl yna llawer o frys ar y Seintiau Newydd. Wrth gwrs, maen nhw'n ar y blaen.
Ond os dyn nhw'n ildio rwan, mae'n edrych wedi drosodd go iawn. Felly os dyn nhw isio dal bod yn y gêm yma, rhaid nhw beidio ildio. Marriott ar gig gornel. Mae Clagan mor dda yn dod nôl i gynnod ffwio yn y cicio cornel na. Drobl nôl at Marriott, cyfle arall iddo fo i rhoi i mewn, a mae o'n manteisio ar y cyfle hwnna. Robles yn mynd amdani, mae'n cael cic gornel, mae'n dod oddi ar gorin yr ymddiffynwr. Mae Nick Pratt yn agosach a fi, dwi'n gwybod, ond o'n i'n meddwl nath hwnna ddod yn Ruth Robles. Do, dwi'n weld bod i wedi. Oedd i wrth y cwyff, na fyna. Danny Davies yn paratoi i ddod mlaen fel eilydd, ond yn y cyfamser mae yna eilydd arall, Brobl, yn paratoi i gymryd y gig, a mae Lewis yn ei gwiro hi allan y bai law. O na'r ters, a fagliad fanna, mae'r dyfarnwr yn edrych, cic gornel, mae Astles yn syllu, mae'n protestio. Malcolm Allen. Fel arall, rownd mae fel arfer, mae Clagan sy'n efo'r bel a Astles sy'n tynnu fo i law. Ond edrych yn un fan hyn wan, Mae Astles yn cael y bel rwan, mae'n rheoli, mae Clagan... Ydw'n taclo fe'n o'r ochr. Bach yn hawdd yma. Ia, oedd o'n chwilio amdani, oed. Cyd-fynd gyda'r dyfarnwr fanna. Gwni gip bach arall yn y munud, mae'n gig gornel, ond mae yna eilyddio mynd i fod, ac sgoriwr gol gynta y Seintiau sy'n gadael. Be nathach chi o'i beth ffomyd o, Malcolm? Wel, nath o gymryd y risg, nath o golli i ddyn a Brucey i gol y Seintia, a nath o dalu y pwynt yn ôl wedyn do, wrth dweud, oce, sa fe di fod yn hawdd, fel amddiffynwr ar y dde, i beidio'r hedag i mewn i'r postyn bell yna. Do'n gwybod bod Jordan Williams yn mynd i basio'r bel ar draws y cwrt chwech. Mae wedi rhan gweld, mae wedi cymryd y gambo, mae wedi risgio, a mae wedi cael ei wobr. Davies a chyfle fel pawb arall i elwa. Allan o hi. Unwaith eto. Redmond oedd yn casglu. McManus, postyn pella! Wff, oedd y neb yn ymuno ar ymosod nag oedd a Davies efo'i beniad a'i gyffyrddiad cyntaf yn penio'n syth at y golwr. A'r Seintiau yn curo yn galetach na'r Barri ar hyn o bryd. Ia, dim pwer toli'r peniad yma. Seri bod yn andros o beniad i lwpio neu fo'n i'r gornol yr unig ffors o. Di medru sgorio, di lwpio. Ond nath o'n ein digon arni. Newydd oedd i'r cae. Davies yn ymuno ar Seintiau o Ceicona. A Brucey, mae'n ei cholli hi. Wel, mae o'n dal i feddwl bod wedi cael cam. Wel, cofiwch, da ni'n cyn ymwysodwyr fi a Sean, da ni'n mynd i reid i'n byd i'r amddiffynwyr canol, ond na ni weld o'ma, ydy mae Clagan? Na! Come on! Mae fe'n teimlo'r cyffyrddiad, a mae fe'n mynd lawr, mae'r syml na i fi. Edrych am y gig smotyn oedd e. Ac Aaron Davies sydd wedi gadael y maes a Nat Jarvis sydd o flaen yn ei le fo. Dim byd i golli nawr i'r ymwelwyr. Nat Jarvis, siaradwr Cymraeg, y blaenwr, y chwaraewr hyngwladol. Ie, 3 yn y cefn yn ôl rwan, yn gwrthio un corff arall ychwanegol fel Jarvis yn blaenwr wrth gwrs, nid o'n mynd i fyny. A mynd o fo Kyle McLagan. Ac Marcus De. Jarvis yn sgorio mewn gêm fyw yma y tymor diwetha. Dal i chwilio am i gol gynta yn yr uwchgynghrair tymor yma. Brobl yn gael Williams yn mynd ar rediad. Mae Williams yn cael ei giro gan Cummings a chwarae teg i Cummings ar draws i roi cymorth i McDonald fanna. Sy'n dweud o'r perig eto, fel amddiffyn nhw'n mynd â'n gret gweld a sawdau gwarchod dod ar draws. Da chi'n rhyw deimlo bod y Seintians yn hwyro bod y gyfle am drydedd. Wel, ella fydd nhw angen un arall. Ti'n gyda mi'n teimlo, mae Barri, oherwydd y newidiadau yma, Gavin Chesterfield wedi wneud rwan hefyd. Mae nhw'n mynd i gael un cyfle arall. Mae yna daclo tair yn does, na chi 1, 2, tair tacl gydnedd pedwaredd. A weithiau mae'n ormodol a mae Green yn cael y dyfarniad bod honno yn dacl 10. Ac oedd o fel pladur glwr asgell yn doedd fanna. Ronnie Green, Camelin. Ti'n hwnna, waw, mae o'n... Be dwi'n gael hwnna, di tacl llawn. Dwi'n mynd ar bel ar dyn efo fo.
Ac o dyfarnwr chwarae teg Nick Pratt. Nath adael I beder os nad 5 tacl fynd fanna. Waith o roi clefydd I bawb wir. A mae'n siŵr, Sean, os y chwaraewyr yn gwerthfawrogi hynny? Ie, Mr. Brady Ways. Os ti'n gadael un neu ddwy I fynd, o'r trydydd I fynd, wel, mor belled bod un deg. Os oes bydd deg. Mor belled nad yn fyw e. Ie. Gyhyd y bod ti'n cael y dacl fel gafod ôl yn Clayton Green. Mae fe'n gŵr sy'n hoffi tacl. Ti'n gweld ar ei wyneb yn wyt ti? Mae'n codi lan. Os ydy'n diwdolig wedi dod. Tafliad hir yn dod I mewn I mae'r Barri adion yn gofla. Drych adion. Dyma nhw. Di hon ddim yn dacl. Hon yn gyntaf, ia? Oce, un. Un arall yma. Dyna ddim o'r sal. Ond mae hon. Tair. Iawn. Do'n I gorfod gadael nhw, acos mae yna dafliad hir I mewn i'r cwrt syth at Astles. Fel o'n i'n dweud, tam maen nhw'n taflu lawr canol corn gwrdd o Astles drwy'r gêm, ddim yn gwybod. Mae Clacon yn mynd amdani, mae o'n disgyn. A chi gol fi. Honna yr un I fi. Oherwydd mae wedi tynnu'r wrth Marriott. Di Marriott yn gwybod lle mae o. Mae'r coesiad I mewn yn sydyn. Dyn nhw'n disgwyl I. A mae Clacon cael ei ddal o dan y bel. Edrych ar coesiad yn sydyn. Mae Clacon wedi darllen y coesiad yn dod I fewn yn sydyn. Cos mae o ar ei ffordd I fewn. Mae Marriott ar ei ffordd allan. So just wedi mesur hediad y bel ac amseddu i'r hediad I hun I fewn i'r postyn pell yna. Dwi'n siŵr sa'n wedi bod yn o leia cyflar y gol. Dwi'n cofio deud chydig funud yn ôl bod yna 20 munud I fynd ac yn sydyn dim ond 7 sy'n fynd. Mae wedi bod yn fwy bywiog yn y chwarter awr diwetha yma. A'r heswm am hynny ydy bod y Barri yn mynd amdani a mae'r Seintiau yn mynd am y drydedd gol. Mae'n mynd o un pen y cae i'r llall a mae Robles di canfod yr eilydd brobl. A mae brobl yn ei lledu hi allan i'r asgell dde. Ac at yr eilydd Danny Davies. A mae'r ddau dîm, mae rhaid chi ddeud, I gweithio'n galed. Di gorfodi y naill dîm a'r llall I weithio'n galed, I aros yn y gêm yma. McManus. A mae McManus yn un pen y cae a mae Clagan ym mhen arall y cae di gweithio'n ddiflino. Dyn nhw wedi torri calonau bod y cyfleon ddim di dod. Edrych ar Edwyn yn ganol y cae fan hyn. Mae'n just edrych dros I ysgwydd, bob eiliad, completely yn ganol y cae, rhy deg. Mae'n just edrych a sganio dros I ysgwydda, just I edrych beth ei gael y bel. Dwi'n dangos, gan fi ongl bach yn mynd, dod o'r bel I fi, I fi can neud pethau ddigwydd a gweud pethau fo'i gilydd. Ie, mae wedi cael gêm arferchog. McDonald. A Brwse. Mae Cafan wedi gadael y maes, mae Brwse'n dal ar y maes. Mae'r cyflymder yn dal yn yma. Mae Clagan dyn ni'n enwi o chydig bach yn amlach. Ydych chi'n teimlo bod angen gwneud hynny, ond dim fama. Dim fama. Mae yn y llefydd anghywir, mae gan McDonald. Allan hi at Cooper ac yna at yr eilydd Wharton. Day yn hytrach di hwn. Yr ail eilydd. Ac Marcus Day yn ymuno dros yr haf. 2 gol yn y cwpan Nathaniel iddo fo. 1 gol. Ac maen nhw'n mynd I obeithio hyd at y diwedd. Dim bris unwaith eto. Rhy hawdd I chlirio'i. Day, mae'n ei cholli hi. Mae Day wedi just dal o'n I wynaf, dwi'n meddwl, bod droed I fyny ar Redmond. Ond am ffordd y dyfarnwr reit ar ben y digwyddiad. Yn I weld fan hyn. Mae'n dod ochr dall, fod dwi'n yn glwad. Dwi'n weld o llawer na. Dwi'n sam llawer o'n I mewn bel. Dwi'n bel sydd wedi dala, ia? Ac treiathlon llanc y tywod, nos Wener am 50 wedi 8. Medde fi efo 2 lanc yn y pwynt sylwebu efo fi. Ond fydd y cyffro yna werth I welio ar bnawn tan mae'r chwaraewyr yma yn sicr yn teimlo bod nhw wedi rhedeg mwy y treiathlon. Nhw wedi gweithio mor galed I aros yn y gêm yma. Neb mwy na hwn. Mae wedi bod ar y dde, mae wedi bod ar y chwith. Robles, mae Brobl efo fo. Brobl yn ei derbyn I. Digon o le nawr te.
gan Redmond. Mae Redmond yn canfod i gapten. Williams, un arall sydd wedi gweithio'n galed. Astles. Honna di brifo, bydd yn diolch am honna. Mae Astles di gyd yn dda i gadw honna'n fyw. Ac mae Barri di gyd yn dda i adael i sicrhau nad nhw'n gadael Williams i mewn. Dyn cael ei faglun ar te. Carden felen arall. A Jordan Williams sy'n cael honna. Ac un arall yn mynd dros yr haf. Ie, chi'n gwybod bondod, gymaint o chwaraewyr, y Seintiau Newydd allan o'i safle, un i'r tîm. A mae'r ffaith bod nhw'n taclo felly, yn ildio cicio felly, mae'n tanlinellu, mae'r Seintiau'n gwybod, mae'r Barri'n dal yn y gêm yma, maen nhw dal yn fygythiad. Ti'n iawn. Fydden nhw'n digon hapus cael y drydedd, maen nhw'n sicr. A tra bod hi 2 gol 1, mae yna wastad cyfle i'r Barri. Ac yn enwedig pan mae McLagan o gwmpas. Dwi'n cofio rhai blynyddoedd yn ôl, lle oedd un yr eiliadau dwytha'r cic ryd na gan Jonathan Hood, dwi'n meddwl, i'r Barri. Yn yr amser ychwanegol, am gec oddi. As a Robin di bod yn hapus efo honna. Fel saith. Dim yn disgyn y garedig i McLagan ac mae yna gam sefyll yn fanna hefyd. Dim niwl sy'n yma gyda llawn hanolbarth Cymru. Ac cyfle i ni gael falle gofyn i Malcolm Allen. Seren y gêm. Hei, mae wedi bod yn bob un peth da mae Seintiau Newydd wedi gwneud heddiw. Mae'r chwaraewr llia ar y cae, ond mae gynnu fo hen ben ar ei sgwydda. A mae'n dal iawn o chwaraewyr ei gwmpas, ond mae wedi cadw y system yn disgobliedig, yn drefnus, pa mae angen. Nhw'n just edrych ar ôl a gwarchod y sgôr. Mae wedi i defnyddio i basio hir, i basio byr. A mae wedi bod yn pen asgwydda heddiw. Gret o gem, so fi wedi medru enwi 2-3, ond just pip bach yn well. No te, ai dyma'r drydedd gol. Y fel ad Robles. Robles! Unwaith eto MacDonald, chwarae teg, mae gynno fo'i wendide, ond mae o'n darllen lle ddyle fo fod. Ac os di'n gallu cyrraedd, mae o yna. A mae wedi torri gymaint i lawr ar y mil y Cwr Cosby neu yn y Cwr Cosby. No, mae wedi. Mae wedi addasu ar y degau pan wedi newid system gymaint mwy na unwaith hefyd. Ond dwi'n just edrych ar Clayton Green i'r Barri draw man ganol y cae. Mae wedi gwneud yn ardderch o'n gyda. A Bruce faint o egni mae wedi ddangos. A ti'n edrych o'n tîn i bydau. Pam wneud o'n twyllo? Pam wneud o'n twyllo fan yma droed ar yr ergyd? Pam wneud o'n twyllo? Tynnu nôl yn droi chwith ar ei tîn gornol. A'i blinder di hynny? Ia. Mae lot i wneud. Ond amser yna, ti'n synhwyro, mae'n a gol. Os fi'n twyllo fo mae eiliad wedyn mae'n gol, ti'n edrych ag o'na ti'n ddim diflino. Wel, pa mor arwyddocaol ydy'r eiliadau a'r amser ychwanegol sy'n weddill. Ac os ti'n aros fel hyn, am y clo cyntaf mewn gwirionedd y tymor yma, mae yna glamp o ofod ar brig y cyngrair. Mae Williams yn mynd lawr ganol y cae. Mae yna olwg liddedig ar y chwaraewyr o'i gwmpas o. Brobl. Nawr te, diolch di ergydio ei hun mewn at Robles. Mae Robles yn mynd heibio i MacDonald sy'n edrych fel tas efo ar ei luniau. Mae wedi gweithio mor galed. Ac yr ergyd gan Davies. Braidd yn llipa. Ia. And Michael is Chorley. Dal yn rhoi hanner cyfa. McLagan! Ie. Dwi'n gwybod os oedd y chwypan wedi mynd efo na eiliad cyn iddo fo gymryd yr ergyd ar, ond yn sicr allan o ddol glwad ti. Ia. I fyny rwan, dwi'n dal yn deud fel ymosodwyr, mae'n 3 munud i fynd i dal efo hanner cyfle a gael y siawns gorau'r gêm i chdi ar eich di Gymru hi. Dydy o ddim wedi cael llawer o olwg ar y gol yma heddiw. Wel, cyn heddiw, y Barri oedd yr unig dîm i ennill i tair gêm ddiwetha yn yr uwch gyngrair. Mae'r ddau dîm ar record amddiffynol ardderchog yn y 5-6 gêm ddiwetha. A dwi'n siŵr y negas yn ystod yr egwyl, pan oedd y sgôr yn 1-1, gan enwedig Anthony Limbrick, oedd de, hei, siawns i gymryd mantais o tîm eraill yn gollwng pwyntiau penwythnos yma, mae'n rhaid ni guro'r gêm yma. Ac yn sicr, o 2 munud a hanner i fynd, maen nhw'n edrych felly. Ie, mae'n ddiwrnod yma Cey Conna a Flint wedi colli a'r canlyniad arwyddocaol arall, buddigoliaeth y Bala. Nhw falle sy'n elwa fwyaf
y penwthnos yma. Nawr dyma'r bel at Robles. Robles, mae'n edrych, mae'n ceisio gosod i ar ei droed chwith. Am ddiffyn da prysur eto chwarae teg yn i helo allan o'r peryg. Marriott. Nôl at Marriott. Doedd i chwarae hanner yr amser ychwanegol. Williams yn rhoi droed ar ysbardyn. Mae'n y le'n sydyn. Mae'n taro postyn. Mike Lewis ddim yn gwybod llawer amdano hwnna, oherwydd o'n i yn y gornel bron. Just taro ti mewn i'r postyn, ti'n disgwyl i'r gornel arall yn rwyd, a doedd i ddim. Nath i allan. Ond gormod o le, a ti'n hollol, mae'n chwaraewyr amddiffynwyr y Barri ar ei pen aglinia rwan. Maen nhw wedi blino, mae'r tîm llawn amser yn just yn gorffan lot cryfach. Dyn nhw'n heiddi sgôr o 2 gol i 1, oherwydd mae'r Barri wedi rhoi i shift nhw i fewn praw yma. Mae'r bel gan McManus at Brobl. Mae Brobl, wel, mae ar ben ei hun. Diolch wedi aros am gymorth ydi mae o. Mae'n gwybod bod yr amser o'i blaid o. Mae'r llif o leadau'n sgleinio arno fo. Mae'r bel gan seren y gêm gan Redmond. A mae rhaid i'r Barri geisio chwilio efo munud i fynd am ryw ysbrydoliaeth. Be mae'r gêm wedi ddeitha chi, Malcolm, am y bygythiad i'r Seintiau? Ydyn nhw ar y dystiolaeth yma dal yn dipyn gwell tîm na pawb arall? Na, dyn nhw ddim, maen nhw'n agosach i na erioed i pawb arall. Mae pawb arall wedi cryfhau. Mae'n eithaf chdi mae'r Barri wedi troi y gornel. Maen nhw wedi credu'n eu hunan dros y canlyniadau wythnosau dwytha. Williams yn gynt, na'r amddiffynwr blinedig. Williams, o chwilio am Brobl. Mae Williams yn mynd i fynd i hun. Mae'n pasio at Brobl. A McManus wedi rhoi fi mewn. Oedd McManus yn disgwyl. Oedd McManus yn amyneddgar. Oedd Williams yn weithgar. Ac yn y diwedd mae'r dwy yn troi yn dair. Falle bod hynny'n greulon ar y Barri. Ond gol sy'n deillio o blinder yr ymwelwyr. A sbiwch ar McManus yn mynd. A cryfad y fanna de, pel hir o'r cefn, cofia, ond edrych as lle mae o'n sgorio. Wel, mae'n ambellach nag arfer i McManus, 2 llath a hannar. Ond lle mae o yn y lle iawn, dim lwc dyn. Mae Williams dyn yn gwych, cofia. A wedyn, dydy o ddim yn hunanol o fan hyn, mae'n gweld y fas. Ac mae'r dast mwyaf syml yn y byd i ddod sgorio. A mae wedi sgorio fe ben glin, mae wedi sgorio fe ben... ac sgorio fe tu fewn i droed yma'n hawdd yn y diwedd. Ond mae o'n... Dyna dwi'n dweud bod tro. Mae wedi chwarae bob munud o bob gem yn i'w cyngred tymor hyn. A McManus yn cael ei hwyl wrth weithio'n galad a sgorio i goliau. A mae gymaint os nad bob un o'r goliau yn dod yn y cwrt 6. 2-2 rhathen, unrhyw beth arall. Mae'n bell, mae'n gan sefyll yn fanna. A dyna dybiau i ydy diwedd y gêm ac yn wir. Dyna ydy diwedd y gêm. Y ddau reolwr yn cydnabod i gilydd. Y gol gyntaf i'r Seintiau gan Williams. Yr ail gol yn dod ar ymwelwyr yn gyfartal Rhys a Brwsau, gol gampus ar wrth ymosodiad cyflym. Ac yna, efo Becker di'r hoi'r Seintiau ar y blaen. McManus yn rhoi halen ar frywiau y Barri. Mae wedi bod yn gêm llawn digwyddiad, ond ar ei diweddu mae'r Seintiau 6 pwynt yn glir ar brig yr uwch gyngrair. Diolch yn fawr iawn i Nick Barri a Malcolm Allen, a fel wedodd Nick, pnawn da i'r Seintiau Newydd. Mae wedi bod yn pnawn da i ambell i glwb hefyd. Y Balan yn wedig yn ennill yn ebyn Cey Connors wedi colli 2 yn olynol. Problemau i'r pencampwyr. Cerdyn coch arall i'r pencampwyr hefyd. George Horan y tro. Mae Pen y Bont yn ennill am y tro cyntaf. Holford hefyd i ennill am y tro cyntaf tymor yma. A dyna'r brig a dyna'r bwlch yn barod. Arwydd y cael dros ben. Drychwch ar y bwlch ynddyn nhw o Cey Connor. 8 pwynt yn barod. Hwna'n ormod. Gwedwch yn barod. Pwy a oer. Allith pethau newid yn gyflym yn uwch cyngred Cymru. Mae Sean Meredith i camu lawr o'r pwynt sylwebu. Dal i glywed cefnogwyr gwych a gwallt o Barri tu ôl i ni. Maen nhw'n mwynhau er bod nhw wedi colli. Falle bod nhw wedi sylwi ar y sgôr. So na, maen nhw'n bod yn gwych cael nhw yma. Dewch chi weld y goliad yr ail hanner sy'n golygu bod nhw'n mynd gatre. Dim yn siomedig, ond yn waglaw. A beth oedd ei le yn y Barri, fel sy'n nhw ddim wedi deffro ddechrau'r ail hanner yna? Wel, ie, ti'n gywir. Y gol yma, Baker yn ei dda, achos mae fe'n gamblo. Dim yn gwybod bod e'n mynd i gyrraedd, achos mae Williams yn arbennig o dda i tynnu ddyn nôl, ond gamble yw hon gyda Baker. Mae'n cyrraedd yna cyn y Brwri, a mae'n benni yn dda i fod yn deg iddo, achos dwi ddim yn anodd, dwi ddim yn hawdd. Mae'n rhaid i fe just lobio i mewn a
gwych gan Baker. A hynny reit o ddechrau'r ail hanner ar ôl i'r Barri lusgo hunain nôl mewn i'r gêm. Am felly no enwau newydd a Seintiau Newydd yn neud y gwaniaeth. A oedden ni'n McManus, o'n i'n gweud bod e'n wych, Siwn. Oedd e methu. Mae'n licio tapins, yn yna? Ydy. Ond mae rhywun yn y safle na, mae'n cael 20 gol i rhaid. Wel, yn hollol, mae'n heiddi y gol na, achos fe weithodd yn galed yn ystod y 90 munud. Rhedodd e'r Sianeli, a then ddwfwn i derbyn y bil, a oedd e'n llawn heiddi'r gol ar y diwedd. Dewch i ni gael ymateb gan y Seintiau Newydd. Nhw wedi cipio 3 pwynt arall draw at Sian Dafydd. Danny, assess that one for me. The unbeaten run continues. You guys must be delighted. Yeah, that's it. No, the most important thing is getting the 3 points, and Barri gave us a tough game there, but to keep going to the end and get another one at the end to seal the game, it's what we needed. I have to say, you guys look like you really enjoyed playing together. You can tell you've got such a good team spirit here at TNS this season. Yeah, definitely. The team spirit's gone up, the quality of players have gone up, and I think you can see that this season. But you have to come and take each game as it comes and keep putting the performances in every week. Absolutely. Well, Danny, you are our man of the match. Enjoy. Cheers, thank you. Cheers. A da fi rhyw deimlad ar ôl tua 10 munud. Falle mae fe byddai'n cael seren y gêm. Malcolm wrth i fod. Penwythnos nesaf, Cwpan Cymru. Ni lawr yn y de a bwys Port Talbot. Trefelyn yn cwrdd a Chei Conna. Nawr mae yna stori'n datblygu fan yna. A Chei Conna wedi cael cwpl o gemau cyfartal. Colli 2-0 yno. Pethau ddim yn mynd yn wych iddyn nhw ar un o bryd. Cwpan Cymru i ddod. Seintiau Newydd, felly. Ydyn nhw nôl yn agos i'w gorau? Wel, ti'n edrych ar y tabl, ydyn, mae yna bach o bwlch na nawr, fel ti'n gweud, 6 pwynt rhwng nhw a Cei Conna nawr. Mae'n edrych fel sy'n nhw yw'r cyffylau blaen sydd yn mynd i fod falle ar y brig ar diwedd y tymor. A fel o'n i'n gweud cyn y gêm, ni wedi bod yn treulio gymaint o amser yn gweud dim ond 2 sy'n mynd yn syth i Ewrop o'r gyngrair, Cei Conna neu'r Seintiau Newydd. Wel, bydd Bala ddim yn cytuno dy hynny. Bydd lot o glybiau nawr yn lle gadw'r ail safle na. Meddwl, mae'n ni gyfle fan hyn. A lle gadw'r brig hyd yn oed. Wel, pam lai, ond mae rhaid i nhw dod i'r Seintiau Newydd i cymeryd y pwyntiau o dde arnyn nhw. Pwy sy'n mynd i herio'r Seintiau Newydd yw'r cwestiwn mawr. Ydy'r Bala, maen nhw wedi bod yn y mix fel y tai am sawl blwyddyn. Ydyn nhw digon da nawr y blwyddyn hyn i cystadlu gyda'r Seintiau Newydd? Pan chi'n gweld chwaraewyr fel McManus yn dod o'r Alban, Dave Edwards yn dod mewn i'r gyngrair at Bala, teimlo bod y safon di mynd lan rhyw gambach tymor yma? O, mae fe'n sicr, ar y maes pêl-drod ac oddi ar y maes pêl-drod. Mae'r safonau yn gwella bob blwyddyn. A fe ti'n gweld, 2 enw mawr yn dod mewn i'r gyngor tymor yma. A byddai'n beryglus iawn di ystyru Cei Conna, hyd yn oed ar ôl y cwpl o wythnosau caled maen nhw wedi cael. O, wrth gwrs ni, maen nhw wedi bod yn lwcus, maen nhw wedi cael sawl anaf, wedi pigo lan 1-2 cerdyn coch nawr, felly pethau ddim yn mynd o blaid nhw, ond don't rule them out, ynddo? Na, yn union, Siôn, diolch am y cwmni, wedi mwynhau mas draw fan hyn. Dwi'n mynd gatre i gael bach o dawelwch, ni wedi bod yn eistedd y bwys cefnogwyr y Barri trwy'r prawn. Mae'r drwm yn atseinio, chwarae teg iddyn nhw. Mae'n wych cael nhw yma i ddod ar awyrgylch i chi. A diolch am ymuno gyda ni. Cofiwch am sgorio stwnsh uchafbwyntiau, plan i llun 1:05, byddwn ni'n ôl penwythnos nesaf. Diolch am eich cwmni, fan i chi wythnos nesaf. Ta-ra.